Hih pintet pai tawh kisai tuni kong vaihawmna pen kum 108 bang a cingta hi in ah, khangthakten zong thei nawn lo mai e maw. Pintet pai ci leh amau bangmah thei nawn lo e. Khangthakten i theih nading leh pintet pai pute pate tungtawn in ah i sin theih ding thu tampi om ahih manin ah tuni in ah a gen kik ding hi hang. Hello, Lemsak Lal YouTube channel panin ah a thakin ang muak kik leuleu ngei. Tuni kei tawh i et ding video ahih leh pen nidang hun lai pekpek in ah i Khamtung gam, i Zogam panin ah i pu i pate pawlkhat pintit gamah a va paina uh tangthu, hih lai-ah i pite, i pute, i pate a kikupna uh leh tangthu a genna uh Zoom panin ah a gen uh hi in ah, tua thu kei tawh kibangin ngaikhawm ni. I theihsa mah bangin ah nidang hun lai-ah i pu i pate ci ni, amau pen na kithutuak, tua bek tham lo in ah galhang, galsiam, galhat ah a kigen hi in ah, pintit gamah pen amau zong tua bangmah in ah galhang, galsiam, galhat ah na minthang uh maw. Tuate khawng hi in ah nidang a i pu i pate i gamtat zia bangzah taka zahtak huai hiam cih a kipan maw. Hih lai-ah a diakdiakin ah pintit a va paite i thu hi in ah, bangteng a lamkal ah bangteng tuak a, pintit ah bangteng va hi a mate, ang ciah kik ung ciang bangteng ong piang, bangteng ong thei kha cihte a kipan pen hih lai-ah ong genkhia ding hi, hih lai-ah i muh, i zahtak i pi i pute in ah ong genkhia ding hi in ah, zaknop mahmah in ah a pat pan a tawp dong ngaikhawm ni ci in ah hih lai mun panin ah ong zawn nuam ing. I video pan pah ni. Tu-in ah den a ka cih mah bangin pintit pai cih khawng tua ten i gen hangin ah thei nawn lo maw, kei te i tangthu a tom in ah ken ong gen ning. In ah Mangkang kumpite in ah Kawlgam pen bang hun a kipan ong uk uh hiam cih leh 1824 pan a 1948 dong, kum za val, kum 124 sung ong uk hi zen hi ve Mangkang kumpi in ah. In ah Kawlzang teng pen kum 63 bang a lak khit uh ciang a mualtung teng ong la nuam. Mualtung teng ong la nuam in ah, 1887 a kipan Kawlpi ciang ong tung in ah, Falam makaite, Khalkha makaite, Sihzang makai, Sukte makai, Kamhau makaite sam in ah, Mangkangte in ah ko Sittagong dong lampi to nuam ung in ah, na gam uh nawk ding ung a cih ciangin Zogam makaite in ah na phal lo. Phal lo in amau to teitei. Mangkang kumpi in ah a tawh teitei ciang a, Sihzang makai, Sukte makai, Kamhau makai teng in ah Mangkangte na do kik maw. Na do kik in ah 1889, kum 136 sawt ta hi ve. Siallum maw, Siallum Day ci-in May kha ni 4 ni pen Siallum ah maw, Sihzang pu makaite le Sukte pu makaite, Kamhau makaite in ah Mangkangte tawh a kido ni uh hi in ah, i hiam pen kikhai lua ahih ciang a tua pan a Zogam ong la uh maw. Siallum pen 1889 kum May kha ni 4 ni a Siallum panin a guallel ci ni ei. Ahi hangin ah Mangkang galkap buten maw, General White bangin bang ci hiam cih leh, letnet maw, hiam a kibat loh man a hih Zomite in ah letnet a chia uh maw, ong surrender uh hi, ahi hangin a lungtang uh ah ong kihta deksuai lo hi ci ei ve. In tua ni pen Khamtung bup, Zogam bup Mangkangte khut sungah i tun ni hi in ah, Sihzang gam a lak khit uh ciang Vangteh la, Saizang la, Saizang khit teh Tedim, Tedim khit teh Tonzang. Tonzang ah, Tonzang pan a Tonzang gal khit ciang a Kamhau ukpi dia ong piang di Pu Hau Cin Khup pen amau Zangkung a paipih, a tomin gen ni maw, Zangkung a tentan pia in ah ong kilehto kik in ah Pu Hau Cin Khup pen Kamhau gam ukpi dia amau za pia in ah Thangmual ah maw, Thangmual ah Sihzang makaite, Sukte makai, Kamhau makai teng tawh thuciamna bawl uh. Mangkangte a kisapna om a le en huh di, Mangkangte in Zomite i kisapna om a le huh di cia, amau bang ci hiam cih le the Fourth White Plague. Fourth White a kicihna zong pen gal kidona a galkap mangpau pen General White hi na. Tua Thangmual a i kidona kipan Thangmual pen Kennedy la kici, Fourth White zong kici e ve. Ina Pu Hau Cin Khup pen Kam Hau gam ukpi hong suak maw, a tomin gen ni ci leng ah. Tua hun laitakin ah Zogam pen khen thum kisuah, khayai thum maw, county thum kisuah in ah, Sihzang tawh, Sukte tawh, Kam Hau tawh hi na. Lu-ui maw, milip pen 10,000 val bek a kipha pan e ve tu hun lai a. Ina Kam Hau i cih pen leitawh tan pana saklam pen Kam Hau gam hi na, leitawh tan pana khanglam pen Sukte gam hi na, Sihzang pen a tuam amau a khua taka hausa nei uh. Ina leitawh tan pana khanglam pen Sukte gam pen Saizang le Mualbem ukpi tena makaih in siah a kai. Leitawh tan pan saklam pen Kam Hau gam kici na, Pu Hau Cin Khup in Tonzang pana siah kai. Tua dana thum. Hi na mi, dena ka cih mah banga milip pen 10,000 val deuh khawng bek kipha pan e. Ina Thangmual a thukimna pen 1991 a kibawl in ahi hang, Zogam ah thusia khat hong piang pen 1892 a Miau Uk Suam cih khat om e ve. Miau Uk Suam cih khat hong om in tu pen Sihzang makaite le Sukte makai maw, Kaptel hausapa Pu Thuam Thawngte kipawl in ah Mangkangte i khutnuai ah a sem Miau Uk khat maw, Zakhai mi khat tua lo cian maw, a suam uh ciangah tua pana zong i kithuciamna tampi tak kipelh in ah, Kaptel khua khawng kihal, Sihzang pute, Pu Thuam Thawngte cih bang pen thong kiau e ve, a tomin gen ni. Ahi hangin ah, i kiciamna sa om, 1914 tak ciangah galpi khatna hong om e ve. Galpi khatna hong om in Germany tawh, Hungary tawh, Austria tawh kipawl in ah, England le France maw, Pintit kipawl in kido. 14 kum a kipan in ah, ei lut kum pen 1917 tak ciangah England ten la gal lel pian ta, a sum a pai zong tampi bei, gal huh kul. Gal huh kul lei ciangah, Pu Hau Cin Khup le Mangkangte maw, a tua lai a, maw lai a, Khayai Khayai pa pen. Khayai Menji pa pen Mister Fowler ci-in ah, Pintit paiten pen Phauhla mangpa ci ziau ve ve. In tua 1917 January kha Menji pa maw, Mawlai Menji pa hong paito in ah, Pu Hau Cin Khup tawh kiho in ah, gal i huh kul dih hi. No Zogam panin mi 1000 pai kul dih hi ci-in. A taktak a Kawlgam tanga Zomite 1033 pen gal huh dia Pintit a kipai in tua ziaka Pintit pai i cih cih maw, tua khangthakten thei lo deihte cia a teisei a kong gen hi na. Sihzang gam panin ah mi bangzah pai hiam cih leh 83 pai. Sukte gam panin ah 250 pai. Kamhau gam panin 700 pai in ah mi 1033 pha in ah. Lu-ui pen ei a veka 10,000 lak pan tuzah i pai pen bel, a dena siapa gen mah banga 12, 11 phial a kipai hi na, Zomi sungah maw, Zomi sungah a cidam teng, a thahat teng, nasem zo teng a kipai ahih manin ah kizawm mahmah. In ah, tua hun laitakin hong uk Mangkangte thu kimang, Zomite in mang, a hiang Khalkhate bangin mang lo in ah, na lehdo kik in ah, Khalkha khualai zanga om Bualtui bang pen danpiakna a tawhsak uh. Falam miopat lan khawng zong pen danpiakna a tawhsak uh. Pu Ngul Lang dam lai-a zong en galkap tualpi i cih, Tedim a galkap tualpi i cih zong pen tua Khalkha lamte a kuan nuam lote dan piakna i galkap tualpi a kitawhsak ci-a Pu Ngun Lang in zong gen ngei hi ve. In hih pen i tangthu a tom hi in ah, tuni in ah, den in zong siapan gen khin hi. Pintit pai i pu i pate tungtawn in ah maw, en bang maw, bang sin maw, khangluite thu dong un, ei pen zan mah mi i hi a, bangmah i thei kei hi ci in ah, tuni in ah i thudot theih ding. Ei mi Zomi sungah mipil maw, Zomi sungah mipil tampi tak ah Pasian in hong pia in. Tuten zong tuni in hong gen pha lailai ding ahih manin ah lungdam mahmah in. A diakdiak in thugen ding a ka cial siapipa, Sia Tuan No ahi zongin ah, Upa Awn Pau ahi zongin, Doctor Kap ahi zongin, U King Mang ahi zongin, Sia Go Tuangte ahi zongin, a diak a special a kong sap teng tungah zong lungdam mahmah. Tuni Zoom a hong pai teng zong lungdam mahmah. I pute 1033 tungah zong lungdam, a suan a khakte zong i pute mah bangin ki-it kidiamdiam in ah, i kipumkhat theih nading deihna tawh tuni Zoom a kivaihawm hi. I pute a lam pai dan uh tawm hong gen pak ning e, a khualzin dan uh. Ei pen Gunkhawm khangsia khua om lai maw, a cite kim lai pen. Gunkhawm ciang zong a kitung zo lo kim lai pen, Pintit gam i pai pen 1917 maw, 1917. Bang hun a hong dingkhia uh hiam cih leh, May kha kipan uh e ve, 1917 May kha kipan in ah, August kha khawng a Pintit gam tung pan in, Tedim panin ah Gunkhawm dong, Kalewa dong pen khe tawh a pai uh zen e ve, khedap but cih khawng nei zong hi lo. Tedim pan Gunkhawm dong khe tawh pai, Gunkhawm panin ah steamer a ci uh maw, tembaw tawh Minchian dong, Minchian panin ah Zangkong dong meileng hi in ah, meileng a muh masak bang uh a la a phuah ding uh bei thei lo, gul tawh kibang mah ci uh e ve, meibap khawng a muh uh ciang a zong bang ci, kha, en en leng gui khau hi ci, khim zin ciangin ah solkhai hi ci ei ve. Meibap khau tawh a kikhai lingleng pen khau hi lel ve aw, zan ciangin ah khapi hi ve aw ci maw. Tua Zangkong panin ah tembawpite maw, tuipi maw, Penleku tembawpite tawh Calcutta dong pai. Calcutta a tun ciang a, Cingpi kot pan a, pute khat Calcutta a tun uh ciang Pu Khoi Gin pen hong dam lo in si. Kalate in ah meihal sawm. Meihal sawm in ah pute in ah phal lo in ah a liang uh tawh pua in lei ah a gui uh ahi ve. Tua ciangin ah Calcutta pan ah Bombay dong meileng tawh pai. Bombay panin ah tembawpite mah tawh Arabia tui maw, India Ocean, Arabia tuipi kan in ah San tuipi a lut uh in ah Suez tumiang maw, Suez tumiang pen tua kito khin ahi ve. Suez Canal pen maw. Tua Suez Canal a tembaw tawh pai in ah, Egypt gam Alexander dong tembaw tawh, tua pan ah meileng tawh Italy te gam Toronto dong, tua pan meileng tawh Pintit gam Marseille a cihna dong pai uh. In ah tua a tun uh ciang a khasum kivaihawmsak in, a khasum uh pen rupee 50 hi in, allowance pen 100 in, a niam pen a sangten 150 bang sang in ah, Zomi bup in maw, mi tul val in khasum i san masakna penpen ei ve tua, i tamai a maw, khasum sang ci. Tua hi in ah amau pen, i pute pen nasep siam, bawlung suih zong siam, bawlung suih dan zong dente siapipa nung gen in cin. Nasep siam, bawlung zong a mu ngei zong hi lo, bawlung suih zong siam, tuibual zong siam. In tua na khempeuh siam, gal zong hang in a gal mai a kikoih uh in ah, a sawtnate minthang lua uh ei ciang a, no hi za a nasep siam, na pu kua a hiam? Cia a dot uh ciang a Zola khat om ei ve. Piantui a zalmi za tamten kua von tawi bel hiam ci e cia. Kua von tawi cin khau bang sut ing, Pu Von Ngo Sai bang lang e cia maw, Pu Hau Cin Khup pen kilang hi cia maw. Zomite kithutuahna, kipumkhatna, a galhanna uh, nasep bang pen sun thapai a sep dih khong bang pen zingsang khat bang a zo ziauziau cia hi ve. Tua ciang a kipak ta lua i ciang a, Elizabeth kumpinu i a pu King George the Fifth maw, tua lai-a kumpipa pen King George the Fifth in a pinsama miauh George Bain cia lai-a i sinsen in a Zomite mu nuam ing a cih cianga Zomi makai 10 maw te London Buckingham Palace ah maw, na hawh thei. Kuli dia a pai gam tuamtuam pana a pai nasem 100,000 val lakah Zomi 10 in a Buckingham Palace maw London a nandawpi pen va mukha ka cih ciang nasem dangte tawh i kibat lohna, a kithutuahna uh, a kipumkhatna uh, a galhannate uh maw, Pu Hau Cin Khup zong minthangsak semsem uh in Pu Hau Cin Khup bang pen zong minphatna tampi ngah ei ve hih, Zomi pute i bangkhat a kithutuahna hanga. Tua hina pawlkhat tuna ka thugen tua ciang khawl ning ina, kong Man pawlkhat kong lah nop bawm in hong share pak ning e. Sia Kop, ka desktop kilang la deih veng aw. Ka desktop hong kilang kei veng. Pai khe kik bak o sia, sia mah tua. Bang e? Na share pen stop bak o, na screen tel le cin mah. Oh. Screen pen tel le cin. Stop bak ning aw. Ka desktop kilang le deih e. Ka desktop a teng lak nuam. Share stop khin. Tun mek kik dih siamah. Tua Facebook pen khak phot le cin siamah. Dena na a paw pen maw? Hih pen khak ding maw? Na Facebook pen khak phot o. Tua khak, khak o tua. Ok. Khak ta. Ok. Ka desktop, ka limte hong kilang lo. Na desktop tua, na desktop pen tel sin aw le tua tun na desktop pawi na. Kingah ta, kingah ta. Ina hih hong dawk lit. Oh. Ok. Tuna kong lah nop pen. Ya. A kimu na, Pu Hau Cin Khup. Hong dawk hiam? Thank you. Hih pen Pu Hau Cin Khup hi na, Tonzang, Zogam ukpipa maw. Hin a tunga pen London Buckingham Palace ah Zomi maw, Zomi sawmte London a hawhna uh man. Hi na hih pen koi pana ka ngah hiam cih leh Pu Khen Za Mung te maw, Pu Khen Za Mung te kep, Pu Khen Za Mung pa, Pu Thawng Za Kai zong a pai hi na, London a hawh laka a pai. Tua ciangin a nihna kong lah nop pen hih Pu Lai Pian maw, Pau Cin Hau. Pintet Paite hun lai-ah ABC lai a thei pen tawm mahmah. Ahi hang Lai Pian, Lai Pian kizel khin. Tua hun lai-ah a thei tam mahmah ei ve. Bang hang a hih Pu Pau Cin Hau hong lak ka hiam cih leh, ama biakna le ama makaih biakna le ama phuat lai pen Pintet Paite lakah pawlkhat in na thei ahih cianga inn lamah lai kikhak thei. Inn lam a lai kikhak thei in ah, inn lam a ten na thuk kik in, Laipian Laima na thuk kik in ah, inn lam a Pawi gal le Saksang gal maw, Saksang gal i cih pen sak lam a Kuki ten ah, Mangkangte a lehdona om in lo kikuan thei kei, gen thei mahmah ung a cih ciang a, hih Laipian lai hang a inn lam tawh thu kiza thei in ah, tua dan a thu a zak uh ciang a, amau kiciamna pen kum 3 ahi ve. Pintit Paite amau kiciamna kum 3 hi in ah, tua dan a inn lam haksa lua ung, lo kikuan thei kei, gal tam lua a cih ciang a, Pu Sawng Theu, hih pen Pu Sawng Theu hi, makai in ah ciah nuam ung ci. Amau kiciamna la kum 3, amau kum 1 val bek hi pan ahih ciang a kiphal lo. A kiphal loh ciang a Pu Sawng Theu makai in ah, a van uh a luksai uh pua in na sem lo in ah, thum vei sinsen Tembua sei a pai in ah ciah dia kithawi uh. Taden Paute in ah, no, na Zogam uh khe tawh tung zo dih nei uam, tuipi bangci kan dih nei uam a cih ciang a, pute in ah bangci, ka tun le ka tun lo uh phamawh kei. Ka innkuanpihte un ciah nuam lua mahmah cih hong theih nadia sandah pia hi ung ci. Tua pen thum sandah a pia uh ciang a, kum 3 cing nai lo a, amau hong ciah thei. In ah, gentehna bangin kum 3 dong bang om zenzen hi le uh, amau omna pen hong ciah khit uh ciang a, kha 4, Germany ten luah mang, i pute tua zah hong ciah nawn lo dih, ei zong piang lo thei mai maw. In ah, Pu Laipian Pau Cin Hau lai a om manin zong thu kiza thei. Pu Sawng Theute vaihawmna tawh zong sandah kipia in hong ciah baih thei uh in ah, mi 1033 ah kei ciaptehna pen 50 kim bang kisi in, hong ciah baih lo uh hi leh tua sang a tamzaw a kisi thei dih maw. Tu ciangin ah, a thumna kua hong lak nuam ka hiam cih leh, hiah Pu Go Khan Pau, amau bel a khua uh Ngen Nung hi in, Tedim a teng. Aman ah kum 100 hong cing petpet dih. Pute kum 100 hong cing pet, a pai uh kum 100 cing petpet dih. Min sayin zong kithei lo ci-in ah, ama hanciamna tawh khuazaval ah Pintit Paite sayin kauh. Tu ciangah Tedim usimupa maw, tu Tedim usimupa kiangah, hausate kiangah hong gensak in ci-in, hausate kiangah zong thu kipia in ah, hausate in ah amau khua tekah sayin a man thei penpen hong kaihkhopsak pen hih Pu Go Khan Pau tungah zong lungdam hang. In ah, aman ah khuazaval khua 110 ciang bang sayin hong kauh thei in ah, Aizawlte, Mizote bang pen hong tun lim uh a mualsuang phut pah in ah, a min pen kikhial lo ei ve. En pen kum 100 a cin ciangah min kaikhawm pan ei ciang, ei a pen a man dih haksa mahmah ei ve. In ah Pu Go Khan Pau tungah zong lungdam. Tua ciangin lungdam koh dih khat, hiah khat om ei. Ei lakah zong tu in ah, Pu King Mang maw. In ah, aman ah kum 100 a cin dih ciangah ei lakah zong tu ei guai. Amah Portland ah, bangci pakna na pawlpi uh, Manna House, Manna House Myanmar Church ci-in ah, U King Mang. In ah senior pastor hi in ah, kum 100 a cin dih ciangah aman i pute pai kum 100 a cing ding hi, mualsuang bawl ni hong ci. Kei kiangah, nang zong na pu pai ei ciang mualsuang bawl ni hong huh in ci. Ken ama kiangah bang ci ka hiam cih leh, hih mualsuang bawl pawl bel kei ukna mi, ken lai ka pu tawh kum tampi kithuah ka hih ciang laibu bawl nuam ing in ci. Ama hangah zong kei Pintit va pai ngam e maw. In aman mualsuang bawl ding, i pute kimangngilh ta hi, kum 100 cing ta hi cin, Tedim khua sungah mualsuang bawl theihna ding zong nasa takin aman hong vaihawmsak in, tua thu zong den ciang aman hong gen vak in ah, Zomite a dingin ah zong thungetna zong hong nei ding hi. Tu ciangin ah tuni a thugen dia i cial hiah ka it mahmah siapipa hi. Siapipa pen hih a tunga group photo zong ama tung pana ka ngah ei ve. Pintit Paite a hi na, Pintit Paite a kizaihna hin, siapipa na ciang tawh kawk ngekngek a, a sim le 300 val ci hi teng. Siapipa bel dan maw. Ina Zangkong a ka ngah cianga zong ken hiah US dong pua e. Siapipa pen ei Zomi sungah pinyai lamah maw, pilna lamah a sang pehpeh ama ngah theih di zalian pen a tawp dongah a tu zong kui tung ci-in a phuak pah sam in. In siapipa hi na, pilna lamah zong a sin theih di pilna a sang pen sin, a za zong a sang pen mah a ngah. Minam sungah zong i kipakpih mahmah hi. Siapipa a lamdang mahmahna khat pen bang hiam cih leh, Sia Kom, na na mute sak o. Na na mute sak o. Siapipa pen a lamdang mahmahna khat ah, Zomite bek hi lo, Kawlgam sunga om minam dang khempeuh, ama kiangah pai khempeuh nasep pia. Zakhang dia a kilawm khempeuh zong a zakhangsak. Mi za tampite it mahmah hi na. Ya, siapipa tawh kisai laibu a ki-at khat hi a om ei, a kitel tam maw? Chin တောင်တန်းက ပညာရေးလမ်းပြ ကြယ်တပွင့် ci ei ve, siapipa. In hi a, hih laibu na en le uh cin siapipa tangthu a sep a bawlna hi na. Ko neu lai banga Sia Mang Za Suan tawh amau Australia pinya rawte na pai masa pen hi, a minthang mahmah hi ve. A minthang mahmah hi na, pilna sangpi va sin, gamdang pai masa pen pawl la hi si. Ong ciah bang cianga bel Tedim khua sunga a hoih pen mah ong laksak in Tedim tangvalte bang a kitom ziahziah hi. Siapipa in eite tuni na pilna thute ong hawmsawn thei ding ahih mana lungdam mahmah, angtang mahmah hang. A nihna ah kong meiset nop pen tuni thugen di lakah Pu Awn Za Pau. A nunga hih leipi maw, Kisa Pa Na Di cina, Kawlgam a lei mel hoih pen. Kei bang bel nungak mel, nungak form hoihte tawh kibang ka cih zel in. Hih leipi pen Zakhai gam om ina, Kawlgam ah lei minthang guk a lam ei ve. Ei Zomi sungah zong BE maw, Bachelor of Engineering a ong masa pen. Hin Japan gam ah va sin thuahthuah lai ina, Tulsa khua sunga omte bang lei bawl dan kong na theih nop uh leh hawh ina, khaici na tuh le uh cin cih ong cawnya lai ing ei. Ina, Kawlgam ah lei minthang guk lam, tutak ciang ina amah pen lei bawl a siam bek hi lo ina, laibu bawl zong siam mah in, laibu hiah ka piansin thu a cih maw, sah cih taka a sah. Hih pen lai-at zong siam. Tu ciang ina Zola bekbek dawng 9000 hong kaihkhopsak. Aw, ei nidang ciang hih pen mang nawn lo dei ve, Zola tawh kisai patau nawn hi vet kei vo. In Sia Thawng No in bang ci, dawng khat pen dollar 1 hi leh zong hih laibu pen dollar 9000 man cina. Tute ka lung a dam phat deuhna pen Pintit late dawng 100 le sawt, dawng 20 le dawng nga hong kaihkhopsak. Ka laibu sungah zong ama hong kaihkhopsak teng tamzat mahmah kei ve. Pintit la dawng 100 le dawng 25 hong kaihsak bana, kumpi nasepna ah minsiatna puamsiatna om lo. Kum cing donga sem. In amah a kilim genna penpen bang hiam cih leh, amau lei lamah pen sum tam, lei lamna pen sum tam mahmah ina, amah a makaipi hi ina, bang kici gen hiam cih leh, Pu Pau pen ci, a za lian pen pan ina, a za neu pen a tawp dong ina, sum le pai vai ah lungkimsak mahmah hi cih pen kigen tangtang ei ve. Ina ei minamte a di i angtanna di maw. Kei bang bel, Pu Pau i a hi chin khat maw, ama i quality khat ka muh khakna pen, hua mopawi ah, Sanlekte mopawi ah, a wunzipa kiangah dingin, a wunzipa a bawl dan pen ka et ciangah, a wunzipa pen zahtak bawl lo mahmah i ciang, aw hih ka sanggampa pen a za a khan mah di, a puten a it mah di hi cinah, kei zong tenkhansa ngah mahmah ing. Tuninah a manah eite thu hong hilh di ahih manah lungdam mahmah hang. Tulsa omte na hawh un, na tu na tate uh din khaici na tuh un, mipil misiam, leibawl siam khawng na tu na tate uh a suah nadinah tua hong meiset ing ei. Tunah kong meiset ding khat pen Sia Kap maw? Doctor Kap. Ya, a kiangah zong ha khawng mah om pai inah, ei mi sungah maw, Tedim kampau sungah ha siavuan masa pen hi inah, a pu Kai Thang pen, amah a pu Kai Thang tap hi inah, Thang Lian Kap maw. In, Pintit ah a na pai hi inah, a pu tung paninah a ngah pilnate le kumpinu na a sepna, minsiatna, puamsiatna om het lo inah, a nasepnate zong hong hawmsawn thei di. Tutak cianginah nupi tua pitek putekte dong leu cinah, Sia Kap ha bawl mah nuam pen, to pen, ci maw, Sia Kap ha bawl mah nuam pen, to pen cinah, tosak lo liang ahih ciang amah a sipuai hoih lo khol lo hi tua kei ve ciamnuihna a gen uh cianga. Inah, tua, ya, ei lakah zong kihel inah, ka nau banginah, Sia Kap in Kawl a a ha bawlsak pen hi tengah US a a lah kik ciangah, US a ha lama professor tenah a sang naupangte kiangah bang ci hiam cih leh, hih ha kibawl pen khoih kha vet kei un, a hoih lua hi, khoihsak kei un cih zah donga maw. Inah Sia Kap inah tuninah a pu tung pana a ngahte le kumpinu na a sepna pana a ngahte maw, ei kiangah pilna a hawmsawn dei maninah angtang mahmah in lungdam mahmah hang. Kua om lai hiam? Ya, menta khat cian lai. Hi Doctor Sasa maw. Eimah banga singtangmi khat hi inah, a khuapihte i piak ak khawng, vok khawng, kel khawng, bawng khawng zuak in, India gama zuak in a siavuan a sin khat ei ve. In, a gen cianga, vok pen tui kan nuam loin haksa mahmah ci bilbel a man ciamnuih bawl kik e. Inah, ama hanciamna tawh siavuan a suah cianga, amah banga siavuan 10 bang panta, engineer zong 10 bang panta inah, midwife, nurse le ciama hi winthan maw, cidamna lama sem pen 700 val a panta khat hi inah. England kumpi tena na thei kha in ama nuntak zia pen pakta mahmah in Charles Minta pana a muisa hi inah, tuni na zong Pintit tawh kisai a thugenna YouTube maw, lo, he YouTube zong, video zong ong lak thei di. Khangno tena ama tungah i etteh theih di tampi tak om. Doctor Sasa Columbus ong pai di a cih ciang ko nupa lawp lua. Amah banga Zomi sungah khangno tampi i neih theih nang cinah ka nupa uh amau tungah zong khaici na tuh hi ung. Zomi khangno tena a tua kha khaici tuh na la ciat, na sang ciat ta un. Inah, tua zah ci ni inah ka thugen zong sau deuhdeuh ta inah. Tua ciang, ya, a thupi penpen ko International Myanmar Prayer ka gaincho uh ci ni. Ka siampipa uh Reverend Go Tuang, Lincoln, Nebraska om inah, Lincoln Zomi Church ah senior pastor hi inah, tuni tawpna thugenna, thungetna le thupha piakna hong makaihsak di hi. Hi Zoom hong vaihawmsak zong International Myanmar Prayer Ministry panin ah ka makaipih uh Sia Thawng Kop tungah zong lungdam. Ka thungetpih uh Monday pan Friday dong nipi khat a ni nga sung ka thungetpih ka lawm it tek zong a lungdam. Hih tawh kisai zong thungetna tampi tak hong neihsakte tungah zong lungdam. Zoom sung pana hong lut a tha hong pia khempeuh tung zong dam hi. Ina meisetna pen ka mangngilh khak om a le zong hong gen kik kik ning ina, Hanmual suangte khat hong lak, Hanmual, Pintit a Hanmual. i pute kivuina hanmual maw. Hi ina ko ka tanu Kangkang tawh U King Mang in a gengen cianga ong lawh zo ina Pintit bang va tung kha zo zen kei ve vua. Ina hanmual va pha thei in ka tanu i vaihawm siamna tawh zong a pai ngam hi mai ung. Aman internet pen ang vaihawm sak hi pen hanmual in i muh ngeina dia maw kong la hi ina. Tutak ciang ina hiah ken ka pai cianga hanmual ah Tangcing Khuh ina khat khat ah hi Pu Ngul Ngin a cih pen Ngen Nung khua pan hi tuak. Ina hanmual pen a tua hun lai a hi Western cin ni, ni tumna lam gal phual a pen a si pen teng sagih bang cei ve. Teng sagih laka teng thum val bang pen tui sung khawng a si hi le kithei lo. A hiang ei i pute pen hoih taka hong kiciapteh sakin, hoih taka mualsuang kibawl sakin a daihawh theihna dia zong hong vaihawm sak uh ei ve. Ina daihawh masa penpen kua hiam cih leh, Doctor Vum Khua Hau ina 1959 kuma amah Pintit a tam tan amah a sep lai a, Pintit kumpipa president pa kianga bang ci hiam cih leh, First World War lai in ka uncle te pen nasem a hong pai hi, tenga kigui hi a cih cianga Pintit president pa bang pen a lungsim sukha lua ci e maw. Ina tua 1959 kuma Doctor Vum Khua Hau te innkuan ina dai na hawh khin. Tua ciang 2006 kuma Japan pana Pu Nang Lian Thang te, England pana Sia Tha Mung te, Germany pana Kip Khua Lian te kigawm, mita su thum kigawm a 2006 a dai hawh a a nih veina na pai. Tua ciang ko nu ta pen 2016 a dai hawh a pai. Ko khit cianga 2016 ko pai pen July hin August kha Sia Do Khup le Sia Thangpi na pai. Tutak cianga Sia Pau Khai te pen 2018 June kha pai in dai hawh pen a phuai a bangzah phak hi ni hiam cih leh khat, nih, thum, li, nga bang hi na. Dai hawh nuamte na om uh leh, khai se khawng sik leu ciang ken hoih taka hong lak thei ta kei ve cih khawng maw, ko innkuan in dai hawh nuam khawng na om uh leh lungdam ei. Ina a kisam om a leh zong behlap ning in na na ciptak kei un la, tuna Siapipa Doctor Thang Za Tuan in ama tuahkhak thute, a pa tung pana a ngah thute ahi zongin khangthakte dina pilna thu ong hopsawn nadina, amah a sam hi ni. Lungdam ei. Ei, buai, tuni in ah ei teng hih laitakah Pintit pai i pu i pate tangthu phawk kik nading le ei in ah amau kiang panin ah bang hamphatna ngah i hi hiam cih i theih sunsun kikum dingin Siamah Ngaih Lian in ah hong phorh ni lo ahih manin ah, aman ah Piantit ka pai sese a cih mah bangin ah tunin zong aman den in ah tampi zong gen khin in ah tua teng khempeuh en i theih sunsun teng kikum kik in i pu i pate pahtawi thei ding i hih manin ah hih bangah hun nuam hun pha hong pia le a vaihawmte, vaihawm siamah ahi zongin ah ei teng khempeuh thupha hong pia Pasian tungah lungdam ko masa hang. I pu i pate ei nidang pekin ah a bawng a bawngin a kitengin ah ei uk, ei le ei kiukin om in a piangin lai nei lo bang nei lo ahih manin tangthu i cian thei lo hi. Ahi zongin Piantit i pai a kipanin ah i tangthu a kipanpan hi ci leng zong kikhial lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tua pan a en a kiciamteh thei pan suak hi. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh sungah Siamah in ah a Piantit paina uh tomkim cingin ah hong gen khit banah en ah bang teng hamphatna ngah lawh i hi hiam cih tam khat hong zom nuam ing. A khatna hih laitakah amau Piantit pai ding, ei pen 1896 kum Chin Hills Regulations cih upadi Mangte in hong bawl tak a kipanin ah Mangkang kumpite i khutnuai ah a om taktak hi hang cih hong thei masa hang. Tua khit tak ciangin ah galpi masa pen hong pian tak ciangin ah Mangkang kumpite in ah amau i hong ukna gam sungah mi khempeuh hong kaikhawm in amau kiangah gal huh dingin maw, a tuamtuam ah huh theihna pia dingin ah hong sam in ah, ei Zomi sungah ei dena siamah nu gen mah bangin ah 1033, tua teng khempeuh amau 1000 hong ngetna sungah 33 bang a val hi dia ngai ve. Tua pai thei hi hang. Tuate a pai ma un ah Tedim ah kikhawm in ah 1917 kum May kha ma ci ni, kha thum bang amau training lam masa in ah nambat khatna ah gamdang a pai ding tak ciang i pu i pate nidang in ah sam pen a na hawi hi in ah a sa luh tuktum na na tum uh hi tua kai pen. Tua pen metsak uh ahih tak ciang a nak khasiat uh ci ai ve. Nak khasiat uh in ah tua a sam metna uh a khasiatna la uh bang ka pa i phuah bangte siamah in a laibu sungah hong na khumsak in ah ka piantit pai sese cihna sungah om hi. Tua kipan in ah Zomite in sam i metcilna hi. A nihna ah bang hiam cih leh ei dialkaih khawng a teng lel khat pen Tedim a training a lak uh ciangin ah pheituam kitengsak ahih manin ah Zomite in pheituam i tencilna zong hih tuak hi. Tua tak ciangin ah tua pen ei Zomite i khantohna nihna hong hi pai. Tua khit tak ciangin ah mi omdan, tutdan, khawldan ahi zongin, salam piakdan ahi zong cih khawng kha thum sung a na training khit tak ciangin ah ei amau pen 1917 May kha 27 ni in ah Tedim panin ah a kheu tawh pai pah phingpheng in ah na gunkhawm dong ci mai ni a tomin, tua tak ciang gunkhawm panin ah Zangkong dong ci ni, Zangkong panin ah Calcutta dong tembaw in, Calcutta pan ah Bombay dong meileng in, Bombay panin ah Sente tembawpi tawh Suez, bang ai a Aden a cihna khua ah, tua tak ciang Suez tu miang ah, tua khit tak ciangin ah Alexandria ah, tua panin ah piantit a Masal a cih dong tungto in ah May kha a kipat uh pen August kha in ah tung uh hi cih tua teng a tomin ahi. Tua i muh tak ciangin ah ei Zomite tembaw i tuancilna, meileng i tuancilna kipah hi. Tua man ei Zomi tembaw tuang ngei lo maw, meileng zong a mu ngei lote hi hang. Tuate khempeuh zong ei a dingin ah a thak vive hi. Tua tak ciangin ah Bombay panin ah Aden a cih, Yemen gam a Aden khuapi a tun uh ni 13 bang pai in, tuipi tungah a pai uh tak ciangin ah tembaw kham gawp uh in ah amau bang tuipi kilawk ahih tak ciangin ah an ne lo, tui dawn lo, zo lo dah dongin ah om uh ahih man tua teng khempeuh zong a kikhoihnate uh den ciangin ah gen ni. Tua khit tak ciangin ah tua amau a paina pan un ah a muh tuamtuamte uh pen bel zong gen nawn kei ni in ah, ei a dingin ah bang hiam cih leh dena cih mah bangin ah Suez Canal pen amau kantan uh in ah, tua khit tak ciangin ah tuipi tunga ngasa golpipi khawng a muhna khawng uh te zong ei a dingin ah a muhcilna, ei Zomite in muhcilna lamdang sa lo. Amau bel sialpi ciacia ngasa cia om cih khawng in ah lamdang hi. Tua tak ciangin ah amau a tupna uh Mangkang kumpite in ah a sapna Piantit khua, Piantit a Masal a cih khua pen 1917 kum August kha 14 ni in ah a tung uh hi ci-in ah tua a lam a kha hi sin uh tua teng hi. Tua tak a tun uh tak ciangin ah dena cih mah bangin ah Sihzang gam ah ahi zongin ah, tua tak ciangin ah Sukte gam ah ahi zongin ah, tua tak ciangin ah Kamhau gam ah ahi zongin ah a paite pen Sihzang le gam a te le Sukte gam a teng khempeuh amau company ci ding hiam, nambat uh 61na hi in ah, tua pen amau Peace Corps, bang ai a Labour Corps ci in ah tua laitak ah nambat pia in ah Kamhau a te 62na hi. Dena cih mah bangin ah tua laitak tun pet un ah a khasum mu le tua tak ciangin ah allowance a tuamtuam a piak uh teng khempeuh 150 bang a san ciang ei Zomite in khasum i san cilna dangka i muh cilna hi mah hi. Tua mah zong en sum zang khol lo hi tuak hi ve maw. Tua in a nak lungdam uh hi tuak hi tuak khawng a la phuahna hon zong om pah hi. Tua khit tak ciangin ah tua laitak a tun uh ciang Piantit a tun uh tak ciang amau pen a nasep nading mun uh Biscot a ci hiam khat khua a kipuak in, tua pan a Brazil a cihna Nazareth lam ciang zong kipuak kik in, tua tak a pen bang sem uh hiam i cih tak ciangin ah gal sung England te le Germany te a kidona uh a, a sia vante khawng a hem ahi zongin, galmai samai ah thauvui thautangte ahi zongin, license nek le dawn dingte ahi zongin a puak kawikawi, thau ging zuazua lakah a pai uh hi, tuak hi. Tua laitak khawngah amau pai in ah hanciam mahmah in ah, tena siamahnu i gen mah bangin ah amau pen kuhkal mahmah in ah kizen mahmah uh hi. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh pen amau maipha va ngah mahmah uh hi cih zong gen nuam ing. Tua kawmkal ah helhkal helhpak lehang amau pen nasep silbawl siam in ah a pute zong pantah hi di ve in ah bawlung suisak uh ci takpi ve. A bawlung cih pen a mu ngei lo hi ve. Amau suih dan pen bel a gen ciangin ah, amau a vek uh a kipum khat uh in ah, a bawlung pen a laizak koih in ah tua tak ciangin a pai peng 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 uh in ah kuamah in ah sungah lut thei lo in ah kung tun lian uh hi ci a ve. Tua tak ciang bawlung pen a suihna uh nam tuampi khat hi tua ka, tua bang nana, a forward e, blender e, full back e cih khawng hi lo a, amau pen kipum khat a pai uh in hawl uh in ah a goal tun a ciang a kuamah in ah bawlung suih ah pha zo lo hi ci a ve. Tua tak ciang khat a cin khawng dia cin tui peksak uh in ah gual khate tawh kidem uh in ah gual khate kua tawh kin ah bang a ia tui pekna kiat lo uh tak ciang a, khawlsak kik uh ci bilbel ni. Ei Zomite cikmah zong tui pek ngei lo ding napi in ah tua tui khawng a va pek theih uh zong a lamdangpi hi. A kiat lo zong lamdang sa bilbel ang. Tua zah ta a theih loh ngei lo kimawlna khawng zong va min pha gawp uh cih ni. Tua sungah a thupi mahmah ah bang hiam cih leh maipha limtak a va mu uh tak ciang a kumpipa inn a pai ding ci a, England gam London khuapi a Buckingham Palace a paipih uh na den a cih mah bangin ah, Mawlaih mangpipa in ah, Fawlai in ah, makai in ah ei mi 10 man dong din nang lak khin in ah sian nun maw. Tuate khempeuh va pai in ah ei Zomi in ah England kumpipa ni a tum ngei lo gam khempeuh leitungah a uk gam, tuate i a mang a lian penpen kumpipa inn Buckingham Palace ah tung uh hi. Tua pen bel March kha ni 11, 1918 kum ahi ve. Tua va tun uh tak ciang a tua laitak a pen bang hiam cih leh amau Mangkang kumpipa King George five a ngana in ah nana tawh na kimu in ah, vuan i coten bana tua in ah nana kimu in ah tua le kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, aw no Zomite bangbang hi leh nasepna silbawlna kuhkal kizen muanhuai mahmah na hih man un ah ko i ka hamsat mahmah laitak un ah no hih banga hong huh na hih man un ah nakpi takin lungdam ung. Tua ahih tak ciangin ah zingkhawng ciangin ah no Zomite in zong hamsatna gentheihna na tuah uh a leh ko Mangkangte in ah hong phawk den ding hi ung, hong mangngilh lo ding hi ung, hong panpih ding hi ung ci-in ah kumpipa in ah kamciam pia ngiat hi ci a ve. Tua tak ciangin ah aman hun ngah lo ka hih manin ah ci-in ah na muh na pua na na en kawikawi ci-in ah tua in paisan hi ci-in ah kumpipa i kamciam ngah ngiat tua hi. Tua hi dih ven, ka neu lai ua ka inn ua King George five i man pen kisuang ahi ve. Ka pa zong pai khai tak ciang tua man pen khat ta pia hi le kilawm ahi ve maw. A paite, tua London a phate zongin ah, a pha lote zongin a vek ua khat tek pia hi ve. Ka pa i hong puak pen ka inn ua tu dongin a kisuang lai hi. King George five i man maw. Tua khit tak ciangin ah i hamphatna leuleu ah bang hiam cih leh, hih bangin ah Zomite pen kuhkal kizen na hih man un ah Mangkang gal kah dingin na ut uh leh Tua laitak a tum khuan hong phin hong cinui lam ngai ve. Tua tak cianga ei Zomite nan a tum pan a denai cih mah banga a landan phate mahmah zong a za sih cinin ah officer nan a pia pau in ah Captain Thawng Za Kai cih bang maw, amah pen kamphen zong hi cian ve. A bang ci kamphen thei hiam, lamdang sa kai ve, Mangkam khong koi a thei man ei. Kamphen pa ci tua le Thuam Pau a ci thuk lai ei a, khuasak a hiam khat. Amau gel kamphen ci vai ve. Koi pana kamphen thei hiam, India pau thei maw, ai tel Mang pau thei maw, thei lo kai ve maw. In tuate khawng tem hi na, Thawng Za Kai bang captain hi na, tua lo dah dangte pen bel Subedar cih khawng, Song Theu te khawng lieutenant cih te khawng maw. Hi na, a za sih pen 11 tak nan om zen uh ai ve. Maw. Tua za tak nan a pe man uh ai ve. Tua khit tak cianga sergeant cih khawng, tulai hi le a nautang nunga pi tak nan a lut uh hi na, Mangkang kumpite i galkap sunga a na lut manun ei Zomite pen galkap i tumcilna zong hi pah hi cih zong tua pen lamdang mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah, denai cih mah bangin ah, tua hi leh no Zomite pen hih zah taka thupi neih tak uh ciangin ah ci a, ei hong pahtawina uh a, galkap hong tumsak uh tawh pahtawina kamciam kumpipa in hong piak banah amau landan khawng a va pai uh in ah hoih taka ahih tak ciangin ah, denai cih mah bangin ah kum thum dingin a pi in ah, ei Zogam a Zo mangai ah tualgal om ci-in ah tua pana amau a ciah kik nading un ah, denai Pu Song Theu mah zong nan a pil kawikawi ven ci-in ah tuamtuam in ah sandah a piah cih khawng nan a nei thei uh hi tua ka ve. In ah, an ui za ngel dia ve mah zong maw, amau kheu a pai khiak sawm uh ci ai ve maw. Piantit pana kheu a pai sawm uh in ah, ei Zogam pen ai zongin ah puten pen lui hiuhiau in ah, zol siam uh in ah, a hun tak ciangin ah ciahsak uh hi ci. In ah, hoih takin ah kum khat le kha thum khawng maw, a om khit tak ciang kum thum ding pen kum khat le kha thum khawng in i khualam zong ngai mahmah uh hi tuak mawk uh hi maw. Tua tak ciangin ah tua nong ciahsak uh hi ci ai ve maw. In ah 1918 kum August kha hong tum kik uh ci ai ve maw. In ah hong nusia tua sunga a pai kawm sunga hong nusia pen 23 ci in ah mun khat a maw. Tua taka, tua lo siah teng pen cidam nong tung uh hi ci. Ei Zomite i tangthu sungah hih banga om teng khempeuh pen a tepteh nading ah, ko nidang in ah ka muh masakna penpen a kim a ki-at khat pen, article khat pen, Zangtui Vangkhua NK Thawn a cih thu dongin thei kei, kimu ngei nai lo ka ci. Tua i at pen ka tapa Hau Mung in ah hong khak in ah tua pen Zolasa nambat 16na 2012 kum a tua na na suaksak pah ka ve. Tua a kitna a kipan a mana mi khempeuh a min a banga pua mau nga tin seuh in ah tua pen Zomite tangthu Zolasa ka suahsak cilna uh hi. Tua khit tak ciangin ah kum 100 hong cin ding ciangin ah Siamah Ngaih Lian in ah aman laibu pi piantit ka pai sese a cih hong suaksak hi. Tua tak a man a pai ma, a kaikhopna ko kiangah zong pai in ah ka pa i certificate khawng ahi zongin ah, a medal khawng ahi zongin ah, cih dan dena hong lah piantit paite i han ka neih sunsun. Tua nangawn zong Sia Mang Thawng i tapa in ah Mungzua pana hong piak hi in ah, tua pen tu dong a kem, ka ken lo hi lang a kem lai ka ve. Sia Man Nu in ah a gol a hong koih sa in ka inn uah Zangkong ah kisuang in ci in a gol teng pen. En a neu pen tua a buai in pen ken lo hi hong pom a. Tua khawngte khempeuh i kep dingin ah, ei a dingin i theihna dingin ah tuate khempeuh pen kimen mate, ciapteh tawntung ding man hi. Dena Buckingham Palace a paite i man zong Sia Man Nun a man, ama i laibu sungah guangin, ken zong zan lama ka bawl thak Zomite i kum 75 Zomi Nam Ni a cinna ah, Chin Tang Tan Kah Tong Salat Pan Puan Mia ka cihna sungah zong tua sungah Sia Man Nu i man mah na na suaksak kik ing. Tua le tua panin en bangteng, metna ngah a bangteng i khang gui sutna ah kician in ah, nusia ding hiam i cih tak ciang kei ngaihsutna mawkmawk ka hi laitak a ka na muh khakna bang hiam cih leh, khatna, kumpi thu a mang ngiatte hi ve. Dena cih mah bangin ah Halkha lamte le Kuki lamte, Thado lamte in ah amau in ah na nial uh ahi ve. En ah pen mang ngiat hi ve. Mang ngiat hi man ah hausa upa i thu mang ngiat, tua ciang kumpi thu mang ngiat hi man ah thupha a ngah hi hang ci-in ah ngaihsun ing. Ei Zomi a kici tu-in ah gentehna in ah, Asho ahi zongin, Cho ahi zongin, Khumi ahi zongin, Laimi ahi zongin ah, tua ciangin Matu ahi zongin cih bang, tua ciang Zomi le Mizo ci-a i kici bilbial sungah ei Mizote zong na na pai in ah, ei Zomite zong pai i manin ah, tua piantit pai a kipanin ah kumpi nasep zong hi pan hang a, khasum sang zong hi pan hang a, mun tuamtuam ah a gol a, bang ai a, makai a, 2000 dong ci mai ni. Ei Zomi sungah, ei Zomi ka cih takin ah ei hong suaktasak ding hi a cih mah bangin ah, i pu i pate in Lai Siangtho zong na na thei khol lo ding napi-in Lai Siangtho tawh na kituak in ah, thuman thutak pen Zomite in ah i pom cintenna zong i piantit paite i hong nusiat hi ci-in ah tua zong thupi in ah ngaihsun ing. Tua khit tak ciangin ah, denai cih mah bangin ah, ei tua piantit pai a ei thupha i ngah mah bangin ah, tua tak ciangin ah a nialte, Halkha lamte zongin ah, Thadote zongin ah, dan piau in ah, tua le Khalkha a Buzung le Palik len kikal a Bualtui golpi, sangsia ka sep cil lai 63 kum khawng in ah om ahi ve. Tua pen i lawmte in ah kisa thei uh in ah, tawlanzi kua kan ci-in ah, cih mi ukte ka nialna uh Bualtui hi ci-in ah amau kisa thei ve poi ve. Tua pen Pasian in awi lo inteh ka cihna khat ah, nikum lam a kum nang mangngilh in a sawl lo khat ah, men cim citciat in ah leita in ah tua tui pen vuk in ah tua bual pen om nawn lo ahi ve tu-in ah. Tua tak ciangin ah Khalkha khualui zong kisia ahi ve ci-in ah. Tua tak ciangin ah, aw, Pasian in ah thumang lote zong a hoih lo ahi tam maw cih zong ka lungsim khat ah om giauguat, tua zong i theih ding a, a kisial hi lo in ah maw, i cin ding, cin theih ding ci-in ah ngaihsun ing. Tua tak ciangin ah tua ban panin ah bang hiam cih leh, a makai a i pute a na mah bang a, tua tak ciangin ah i zuih tawntung ding ahih mah bangin ah, eite in ah bang thei, bang hi a, i theih dingin ah, en ah, a piantit paite i sunga khat ka mangngilh den ta khat pen, amau piantit pai uh tak cianga kum khat val bang va om in ah, a tun kik uh cianga i khuasung khawnga zong a pil pen dan a kituak in thau bang lam kei uh ci a ve. Tua cianga i khua nungak a hoih penpen zong ngah ciat pah uh hi ci a ve maw, zi ding uh. Tua le, Thangkhal a Bu Do Cin Lian bang, zi zong a hong tai, hong pai to in ah, Haicin hong tun ciang, Haicin a nungak hoih mahmah khat, Lian Niang a cih bang la zaze na hi ve cih bang hi in ah. Tua piantit paite in ah, thupha a ngahna uh a zi zong tuah pha uh hi ci-in ah, tua ngaihsun ing. Tua khit tak ciangin a thupi mahmah khat ah, den a Siamah nu in ah a tepteh ahi Tedim a Pa Go Khan Pau in ah, na na kaikhawm tinten in ah, piantit paite i tu le tate koi teng a om a, bang ciang tung hiam ci-in ah, a na kaih cianga piantit paite i tu le tate 80 val khawngte i a suan le khakte khempeuh koi ciang koi ciang tung ci-in ah, a na kaih, tua a na kaih a laibu pen ko Zolas mah ah, 2010 8 kum, 17, 18 kum a ka suahsakna uh ah tua kum za cin pawi ah Pu Kim Mangte pawl in ah Tedim ah a na bawl ngiat uh ah tua lap ding a a suahsakna uh ah tua Pa Go Khan Pau i a bawl laibu pen tua a mi tua ta a suan a khakte i hamphatna teng khempeuh pen ko zong Zola 22na 2018 kum a thauhna na na suaksak pah hi uh. Tuate khempeuh zong i a min a puang mut zong om pah hi ci-in ah tua zong ngaihsun. Tua zah taka hamphatna, tua phatnate i neihna khempeuh pen ei pen tuni ciang dong Zomite pen mi hampha mahmah, mi citakte a hong kiciamteh mah bangin ah ei hampha hiam? Tua tak ciang khat ah i kidop ding khat ah bang hiam cih leh, hih zah taka mi mai-ah zong om i napi in tu-in ah i kim i pam in hong nehse in ah hong simmawh nuam in ah dah, tu-in ah Tedim ah le Tonzang khawng ah, Cikha khawng ah na na phinphin uh ci-in zangin i lungnuam kei. Tua i tak ciang a bang en tua laitak a bang Ten Khan Sang bang lesson ngah i hiam i cih tak ciangin ah hih pen bang hang ahi ci hiam i cih tak ciang ei pen khat panin ah kisa thei kha i tam. Ahih kei a leh i beh, i phung bek, i pau awkaih bek, ahih kei leh i pawlpi bek, i khua i tui bek ci-in ah tua ciang a lel a ding a, a tung lam a kahto lo hi tam. Khat le khat kipawlsiamna lam a om kha lo hi tam ci-in ah ka lungsim ah om giauguai manin ah tua i pute i hong makaihna, i pu i pate hong makaihna tungtawn le tu laitak, tua nung a thupha i ngahna le tu laitak lian a i tuahna teng ka gawm tuah tak ciangin ah, aw, ei Zomite i kipumkhat ding. Israel-te in ah tua man lo tak ciangin ah Pasian a gawt geuhgeuh zel danin ah, ahi zongin ah Pasian in ah a humsa vak lak ah i ten thupha pen a piak veve danin ah, ei zong tua i kithutuah nading a Pasian in ah dan hong pia a, i khawng ciangin ah tua a beisa i pu i pate i hong pattahsa khat khat kihuh diamdiamnate, galma sama ah a kip, nusia lote i hihna i lah nadingin ah tuni lungsim hong gawm kik hi ei. Tua pen tuni-in ah Piantit Paite tung pan a i Ten Khan Sang i lesson hi a la, tua pen cingin ei Zomite pum khat sa khat, u le nau khat i hihna le kuamah mudah tuan het lo in ah en tiuteu in ah amau zong huh in ah ei pen lungsim picing mahmah i hihna zom suak ni ci-in ah a tom in ah kei ngaihsutna tua teng hong gen pak ing in. Den khawng ciangin ah i kidot kik a om a, i hong dawn kik theih om zen zen kidawng kik lel ni. Tua teng khempeuh pen tua law, tu tadih a ei i phawk ding a ka lungsim ah hong om lin. Hih bang a i pu i pate i phawk kik theih zelzel nading le tua khangthakte in ah hih i pu i pate tangthu ah i theih a kipan, i cin theih a kipan a tangthute limtak a cin nading le tuni ciang dong a i om dan le mailam a ding i kigen theih kholh nading a hong mak, hong lamlak ahihnate phawk in ah mailam ah ei Zomite tua teng khempeuh tungtawnin pilna, siamna, kipumkhatna, sepkhopna, mazanna, daupaina Topa in ah thupha hong pia ta hen ci-in ah tua teng tun tomkim cing a ka ngaihsutna teng khempeuh a tom in ah hong pulak hi ing. Ka lungdam. Lungdam mahmah e. Siapipa lungdam mahmah e. Hih bang a thu manpha hong gen thei ding i pute mipil tampi nong dampih lai ahih manin ah lungdam mahmah hang. Portland a te hi zong, Tulsa a te hi zongin ah i khua sungah Zomi mipil, Solomon banga mipilte Pasian in hong piakte thu na dong un. I tu i tate adingin ah zong khaici na tuh un, kisik lo ding hi uh teh. Inah tua tu hong gen nuam ing inah, a kikal ah Piantit Pai tawh kisai laibu a kibawl masa penpen hi. Tedim Peace Landmark maw, tua hi pen a kibawl masa pen. A nihna ah Germany a Thangpi in ah phawkna a cih a nihna. Tua ciang a thumna pen U King Mang te makaihna tawh Zangkong pan ah a kibawl. Tua ciangin ah a lina mah a nanung pen hih ko innkuan in ka bawl hi na, ka printed pai na dih hi ta leh Kawlgam zong nih vei bang tung kei ve hih laibu bawl na dih tawh kisai a hong panpih ka innkuanpihte, ka pasal hi ta leh ka tanu Kangkang, ka tapa Benben, sum le pai hong panpihte tungah zong ka lungdamna hong gen nuam ing in ah. Tun, thugen kizom ahih ciang YouTube khat maw, Doctor Sasa thugenna khat hong pak ni, Sia Kop nong honsak thei dia, kei lam pan senpi kei vo tua YouTube pen. Doctor Sasa thugenna tua Messenger pan a kong khak pen. Aw, na, aw, le siam. Lai hoih kei lo peuhmah na khawl pah uh siam. Ken kong share de, de na dan ina. Kan cai siam. Kinga maw? Kei a kilang, kong hih dia? Aw le, aw le, siam ah. Tua, ong hong ning e ken. ကျွန်တော် ဖောက်ကြည့် မပြောခင်မှာ ဘယ်လောက်အထိ ကျွန်တော် ဇိုမီးကို လေးစားလာကြောင်းနဲ့ ဘယ်လောက်အထိ ကျွန်တော် ဒီနေ့ ဇိုမီးရဲ့ Music ging khat bang aw le siam ah, tua music, music ging khat. စကားပြောပြရတာ ဘယ်လောက် ဂုဏ်ယူမိကြောင်းကို ကျွန်တော် ပထမအနေနဲ့ ပြောပါရစေ။ ဆရာမ ခုနထိုင်နေတဲ့ ဆရာမ ဒေါ်ငိုင်းပြန်က ကျွန်တော်ကို မနေ့ည ဒီ ပထမကမ္ဘာစစ်အကြောင်းကို ကျွန်တော်ကိုနော် ကျွန်တော် ဆက်သွယ်ခဲ့ပါတယ်။ အဲ့တော့ ဒီပထမကမ္ဘာစစ်မှာ ကျွန်တော်တို့ ချင်း ဇိုမီးတွေ တကယ့်သူရဲကောင်းနော် 1033 ဟာ ဇိုကမ်ကို သူတို့က စွန့်ခွာပြီးတော့နော် ကမ္ဘာရဲ့ free world တကမ္ဘာလုံးရဲ့ လွတ်လပ်ခြင်းအတွက် ပထမကမ္ဘာစစ်မှာ ပါလာခဲ့တာကို ကျွန်တော် အင်မတန်မှ ဂုဏ်ယူကြောင်းနဲ့ အလေးပြုကြောင်း ပြောလိုပါတယ်။ ဒါ အင်မတန်မှ ကျွန်တော်တို့အားလုံး ဒီနေ့ နားထောင်နေတဲ့ ဇိုမီးလူငယ်တွေ အားလုံးသာမကပဲ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူငယ်အားလုံးနဲ့ မြန်မာနိုင်ငံ တစ်နိုင်ငံလုံးက ဂုဏ်ယူထိုက်တဲ့ ဂုဏ်ယူသင့်တဲ့ သမိုင်းဖြစ်ကြောင်းကို ကျွန်တော် နည်းနည်းပြောလိုပါတယ်။ အဲ့ဒီ 1033 ယောက်ဟာ ဇိုမီးရွာပေါင်း 110 ကနေပြီးတော့ သူတို့ ဒီတစ်ကမ္ဘာလုံးရဲ့ လွတ်လပ်ရေးကို ရယူနိုင်အောင်နော် ဂျာမနီကို သူတို့ တိုက်ခိုက်ဖို့နဲ့ ဗြိတိသျှနဲ့ ပြင်သစ်မှာ ပါပြီးတော့ အဲ့လို ကျွန်တော်တို့ဟာ 1914 ကနေပြီးတော့ 1919 အထိ သူတို့ အသက်ကို စွန့်လွှတ်ပြီးတော့ အသက်ကို ရင်းပြီးတော့ တိုက်ပွဲဝင်ခဲ့တယ်ဆိုတာကို ချင်းတွေအားလုံး ပြန်သတိရဖို့ လိုပါလိမ့်မယ်လို့ ထင်ပါတယ်။ အရေးကြီးလဲ ဒါတော့ အရေးကြီးပါတယ်။ ဆိုတော့ အခု ကျွန်တော်တို့ ကမ္ဘာသမိုင်းကို ကြည့်မယ်ဆိုရင် ပထမကမ္ဘာစစ်ဟာ တကယ့် ကမ္ဘာသမိုင်းမှာ ပစ်ပယ်ထားလို့မရတဲ့ သမိုင်းကြီး ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့နေရာမှာ ကမ္ဘာသမိုင်းကို ရေးခဲ့တဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတွေ ရှိတယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော် အဲ့လောက်ထိ အမျှော်အမြင် မကြီးခဲ့တာလည်း ကျွန်တော် နောင်တရပါတယ်။ အခု ဆရာမ ဒေါ်ငိုင်းလျန်ကနေပြီးတော့ ကျွန်တော့်ကို ဆက်သွယ်ပြီးတော့ အဲ့သမိုင်းအကြောင်းတွေကို သူရေးထားတာ ကျွန်တော် ဆရာမကိုလည်း တကယ် လေးပြုပါတယ်နော်။ ပြင်သစ် ကို ကူတိုက်သွားပြီးတော့ အားတွေကို စုဆောင်းပြီးတော့ လူငယ်တွေအတွက် နောင်လာနောင်သားတွေအတွက် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သူရဲကောင်းတွေကို အလေးပြုနိုင်အောင် အဲ့လို သမိုင်းကို ပြုစုပေးတာ အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်တယ်။ အင်မတန်မှ ဒါဒီ ကျွန်တော်တို့ တကယ်တမ်းဆိုရင် ပထမကမ္ဘာစစ်မှာ လူတွေက မြန်မာနိုင်ငံတစ်ခုသာမကပါဘူး။ တစ်ကမ္ဘာလုံးကို ကြည့်မယ်ဆိုရင် ပထမကမ္ဘာစစ်မှာ တစ်ကမ္ဘာလုံး လွတ်လပ်ရေးအတွက်ကို သွားတိုက်ခဲ့တဲ့လူဟာ မများပါဘူး။ အဲ့ဒီ မများတဲ့ သူရဲကောင်းတွေထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ ချင်းသူရဲကောင်း 1033 ပါတယ်ဆိုတာဟာ ချင်းတစ်မျိုးသားလုံးအတွက် ဂုဏ်ယူစရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ တကယ် တိုက်ပွဲဝင်ခဲ့ပြီးတော့ For the freedom of the world ဆိုတဲ့ ဆောင်ပုဒ်နဲ့ သူတို့ဟာ တိုက်ပွဲဝင်ပြီးတော့ ပါဝင်ခဲ့တာဟာလည်း အင်မတန်မှ ကျွန်တော်တို့အတွက် ဂုဏ်ယူစရာ ဖြစ်တယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သမိုင်းကို ကျွန်တော်တို့ စိတ်မှာလာတဲ့ သူရဲကောင်းတွေက ဖန်တီးပေးပြီးပြီ။ အဲ့ဒီစာအုပ်ထဲမှာ ကျွန်တော် တကယ်ကြိုက်တဲ့ နှစ်သက်တာက ဘာလဲဆိုတော့ အဲ့ဒီ ဇိုမီးတွေ 1033 ယောက်က တိုက်ပွဲကို ဝင်ခြင်းအားဖြင့် ပထမကမ္ဘာစစ်မှာ သူရဲကောင်းများ ဖြစ်လာခြင်းအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ ချင်းတွေဟာ တစ်ကမ္ဘာလုံးကနေပြီးတော့ faithful, loyal, သစ္စာရှိသောချင်း၊ သတ္တိရှိသောချင်းနဲ့ မေတ္တာရှိသောချင်း ဟူတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ချင်း identity ကို အဲ့နေ့မှာ တစ်ကမ္ဘာလုံးက သိသွားပါ။ ချင်းဖြစ်ရင် သစ္စာရှိရမယ်။ ချင်းဖြစ်ရင် သတ္တိရှိရမယ် ဆိုတဲ့ ဆောင်ပုဒ်လိုနဲ့ အဲ့ဒီ ကမ္ဘာ့သမိုင်းရဲ့ စာမျက်နှာမှာ အဲ့ဒီ သူရဲကောင်း 1033 ယောက်က ရေးထားပါပြီ။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်တို့ ချင်း နောင်လာနောင်သားတွေ အားလုံးလည်း နားလည်ပြီးတော့ သူတို့ နောက်လိုက်ဖို့ လိုပါတယ်။ ဒီနေ့ မြန်မာနိုင်ငံကို ကြည့်မယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ လွတ်လပ်ရေး မရသေးပါဘူး။ လွတ်လပ်ရေး မရသေးဘူးလို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတွေဟာ တစ်ကမ္ဘာလုံးရဲ့ လွတ်လပ်ရေးကို တိုက်ခိုက်ခဲ့ပေမဲ့လည်း ကိုယ့်အိမ် ကိုယ့်ယာ ကိုယ့်နေရာ ကိုယ့်ပြည်နယ်မှာကျတော့ တကယ် လွတ်လပ်ရေးကို မရသေးပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ဆင်းရဲနွမ်းပါးမှုကနေပြီးတော့ လွတ်လပ်ဖို့ လိုတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မကျန်းမာခြင်းကနေပြီးတော့ လွတ်လပ်ဖို့ လိုတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ပညာမတတ်ခြင်းကနေပြီးတော့ လွတ်လပ်ဖို့ လိုတယ်။ ကျွန်တော်တို့ အခွင့်အရေးကို ပိတ်ပင်ထားနေပြီးတော့ လွတ်လပ်ဖို့ လိုသလို ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လွတ်လပ်ရေးဟာ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတွေဟာ 1914 မှာ တစ်ကမ္ဘာလုံးအတွက် လုပ်ခဲ့ပြီးတော့လည်းပဲ ဒီနေ့အထိ အဲ့လွတ်လပ်ရေးကို ကျွန်တော်တို့ အချိန်မှာ ပြည့်ပြည့်ဝဝ မရရှိသေးနိုင်တာဟာ အင်မတန်မှ ဝမ်းနည်းဖို့တော့ ကောင်းပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်တော် ဆရာမကိုလည်း မေးကြည့်ပါတယ်။ အဲ့နေရာမှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီ 1033 ယောက်ထဲမှာ ပြင်သစ်နိုင်ငံကနေပြီးတော့ အင်္ဂလန်နိုင်ငံကို သွားပြီးတော့ King George the Fifth အင်္ဂလန်နိုင်ငံရဲ့ စည်ဘုရင်နဲ့ သွားတွေ့ဖို့ရာအတွက် သွားတဲ့နေရာမှာ ဆရာမကြီး ဒေါ်ငိုင်းလျန်ရဲ့ အဖိုးကြီးဖြစ်တဲ့ ပူစုံချောလည်း ပါဝင်တာကို ကျွန်တော် တွေ့ရပါတယ်။ ခုန ဖတ်တဲ့အချိန်မှာ ဆိုတော့ ကျွန်တော် ဒါတွေကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် အခု ကျွန်တော်တို့ စဉ်းစားမိတာက ပြင်သစ်နိုင်ငံအစိုးရ ဥပမာပေါ့နော်၊ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ French ambassador to Myanmar တွေကိုလည်း အဲ့ဒီစာအုပ်ကို ပေးသင့်တယ်၊ သူတို့ နားလည်သင့်တယ်။ တစ်ကမ္ဘာလုံးက ပထမကမ္ဘာစစ်ကို အောင်မြင်တဲ့နေ့တွေ ကျင်းပလေ့ရှိပါတယ်။ တစ်နှစ်မှာ တစ်ကြိမ်။ အမေရိကန်သမ္မတတို့ နိုင်ငံတကာသမ္မတအားလုံးက ခေါင်းဆောင်တွေက စုဆောင်းပြီးတော့ ဗြိတိသျှအစိုးရတွေ၊ French အစိုးရတွေက ကျင်းပပြီးတော့ တစ်နှစ်တစ်ကြိမ် လုပ်လေ့ရှိတာကို ကျွန်တော်တို့ အားလုံးအသိဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီနေရာမှာလည်း တိတိပီပါကို ပါရမယ်ဆိုတာကို အဲ့ဒီနေရာမှာလည်း ကျွန်တော်တို့ အခုနလို ကျန်ရစ်နေသော မိသားစုများ၊ အဲ့သူရဲကောင်းတွေရဲ့ မိသားစုတွေ အားလုံးကိုလည်း အသိအမှတ်မပြုဘဲနဲ့ ဒီတိုင်း ဒီနေ့အထိ နေနေရတာ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်လို့မရတော့ဘူး။ သူတို့ရဲ့သမိုင်းကို ပြောရမယ်။ မပြောမချင်းကတော့ ကမ္ဘာက သိမှာမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့မှာ အထောက်အထားရှိတယ်။ ဒါမကဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ဒီ ကျွန်တော်တို့ ချင်းသူရဲကောင်း 1300 ပထမကမ္ဘာစစ်မှာ သူရဲကောင်းဖြစ်ကြောင်းကို Buckingham Palace လိုလို တော်ဝင်မိသားစုတွေလည်း ကျွန်တော်တို့ ပြောသင့်ပြီ။ British အစိုးရလည်း ကျွန်တော်တို့ ပြောသင့်ပြီ။ တကယ်တမ်းဆိုရင် British အစိုးရကပဲ အဲ့ဒီလူ သူရဲကောင်း 1013 ယောက်ကို ပြင်သစ်နိုင်ငံအထိ သွားပို့ထားတာကို ကျွန်တော်တို့ စာအုပ်ထဲမှာ ဆရာမကြီးရေးတဲ့ စာအုပ်မှာ တွေ့ရပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ဟာ အများကြီး လုပ်စရာရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးတွေအနေနဲ့သော်လည်းကောင်း၊ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတွေအနေနဲ့သော်လည်းကောင်း ဒီကိစ္စနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ awareness အများကြီး လုပ်ဖို့လိုတယ်။ Advocacy အများကြီး လုပ်ဖို့လိုတယ်။ ဒါတွေကို လက်မမြှောက်၊ နောက်မဆုတ်၊ never surrender, never give up စိတ်သွားပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အတူတကွ သွားဖို့ရအတွက် ပထမပိုင်းနဲ့ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော် ပြောလိုပါတယ်။ ဒုတိယအနေနဲ့ Lungdam e, tun thugenna Pu Awn Za Pau tung panin a maw, thugenna pia ni e, nong ngaihsak tentan man un ah lungdam ung. Cim lo nop thei mahmah i tangthu ahih manin ah, nong na ngaihsak neu ding ung thum phapha ing e, a hoih tampi tak ong pai lai ding hi e, lungdam upa ung sam pau ngei leh. Siama, siama, ya, Pu King Mang in ah, denin thu kei paina ding khat nei ci kei vio. Ong sam bai in ci kei vio, lai ong khak in ah maw. Ok. Happy na ong sam bai in ci. Upa, Pu King Mang i sam masa pak dia. Upa. Ok, ok. Tua leh U King Mang nang koi, nang ong lut to leh. Lungdam e. Good morning, na vekpi un ah zingkal pha. Kiza hia? Ok, Siama Ngaih Lian in ah thungen dingin ah hong sap ciangin ah hih bangin ah hong kihel thei hi ing in ah, nakpi takin ah lungdam thu hong pulak masa nuam ing. Den a i kipat a hong gen mah bangin ah a zahtak huai hiah ken bel u ka cin U Awn Pau te, U Tuan No te a kipan a diakdiakin ah hiah lawm, siavuan pa ci pak mai ning. Hiah hong lak veva ning ka ha hong bawlsak tu dong hoih lai in ah lungdam mahmah. Siama Ngaih Lian gen ciang bel Kawlte pau le khat ti di tawh in ciahmuih zong om khol lo ciang ken tawm khat, ka ha hong lak veva ing ei, suai a cih bang bel hi kei in ah, tua teng gen pak nuam ing in ah, thungen ding a nong sap ahih mah bangin ah thungen nopna hong pulak masa ning in, tua khit ciang den a, piantit vai tawm khat hong gen nuam ing. A masa in ah, hua lai a zong kong suaksak mah bangin ah Siama Ngaih Lian in thunget ding hong sap ciangin ah ka lungsim ah hong suak penpen bang hiam cih leh ka lungsim ah tua 2011 pa a diakin gam le kamaina om nading le ngongtatna khempeuh a bei nading maw, non-violence a om nading, ci pak mai leng, Pi Aung San Suu Kyi zong pen amah Nobel Prize a ngah zawzen hi na maw. Tua ci pak ni na gamvai bel tam kihel nuam dah hi. Tua tak ciang ah, India pen ei ma deuh a suahtakna ngah in ah Gandhi in ah non-violence tawh suahtakna na la ahih manin ah tu dong pen, gam buaina om lo maw, a tuamtuam a bel, insurgents bel om sam in ah. Tua tak ciang ei US a om i ciangin ah tu laitak US a Martin Luther King in ah non-violence tawh na kalsuan in ah bangci hiam cih leh ama thu tampi sung panin ah tawm, ka kho nop khat ah ei tualgal a kibawl ding kisim dingin galpi man le i veng i paam dingte tawh a kikapkap ding, a kithatthat ding mawk hi ciangin ah cih khat, ama kho khat maw, ama pauna kho khat ning tua hi in ah kei bel ei Kawlgam ah, Zogam ah a diakdiakin daihna om nading tua hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh Zomite Chin State ah 90%, 95 bang pen Christian hi hang. Cinapi hangin ah tu laitak a tualgal pen khamtung ah, suk mahmah maw. Tua hi tak ciang ah ei a nungta Pasian a bia a cihte in ah milim biate cia i i neu genten a om en leh no a nungta Pasian biaten Pasian itna hi, God is love na ci uh itna koi a om hiam cia hong mi khun hong thosia om ding hi maw. Tua hi tak ciangin ah a diakdiakin ah ngongtatna khempeuh a bei nading tua kei thunget nopna tua hi bul pen pin pen hi ci hong gen nuam ing. Thungen ding cih buang Lai Siangtho mun hong gen nuam ing in hong sim dan saupi hong sim kei ning in ah Late 59 a neu 1-na ah ka Pasian aw, ka galte kiang panin keimah hong honkhia in, keimah langpanga a omte khempeuh tung pan hong gualzawhpih in ci pang nin maw, hih pen David in ah Late 59 a neu 1. Tua ciang Mate a lian 5:44 ah ken kong cih in ah vantunga a om ka Pa Pasian tate na suah nadingun na galte na it un ci. Tua pen Topa Jesu kammal hi maw. Ciam-in gen leng bel galte ahi zo ei sungah kuamah om khang maw. Kei a kipan a hiang Pasian in ah ka tate na hih nading uh a kilat nadingin na galte na it un ci. Tua khit ciang a 45-na ah bang hang hiam na cih uh leh Pasian in miphate le migilote nungta tungah ama ni a tangsak kim hi. Mi siangthote le mi siangtho lote tungah guah a zusak kim hi ci. A tuni bel Siamah Ngaih Lian in a piantit thu hong gen ahih mah bangin ah kei a haw dih kei ni na maw, thungen ang cial ahih manin tua teng bulphuh in ah thungen masa ni na, tua khit ciang a hun, Siamah Nu Pi Kiat bel hun ka nget hi na man, hun sau dia ciang minute 10 hong ci hi na maw, minute 10 a cin la lang khawlsak un la, i vekin ah i khutte lamto hi na maw. Thungen ni, tu hun ciang bel biakna khempeuh ah pen worship a ken i tek hi tan, i khut i lapto pen Topa kiangah ki-apna, ki-surrender-na le mate, tua ciang Topa nang bek hi kong lametna uh i cihna hi maw. Tua i tak ciang a Topa hong ki-ap ung, ka hoih lohnate uh a diakdiakin ka gam uah ki-itna om lo. Tanglai a dena i gengen, piantit paite, i pute pate lai peka zong ki-itna om, a galte zong na kithat lo uh mate. A hiang tu laitak pen Zogamah tapidaw a tamzaw, ko Zomite tapidaw hi ung, Chin State ah 95%, almost 100% bang Christian hi ka cihna sung uah tualgal a bei nadingin ah tua pen Topa hia i theihsa mah bangin ei mahmah in ah i mawhnate Topa tung sut in ah, Topa tung kikhiatna tawh lut in ah, Topa aw, nang bek mah hi kong muan uh ci-in ah, ki-apna surrender le maw, amah phatna tawh tua thungetna nei teng ni. No zong no tek uh a gingin na ngen un la, Zoom bel i theihsa bangin ah gamlun niam nua dih ciang ken ang khum ning. Topa lungdam hong ko, tuni in ah hih lai-ah meltheih, zahtakhuai, ko Zomi sung panin ah a hau a piasam, Doctor Siavuan Siamahte a kipan hih bangin ah kote kicintakna nei lopi in ah Zogam a ding daihna thungetna Siamah Ngaih Lian hong phawngkhia in ah, tuni in ah hiah Portland panin ah Kawlgam ah daihna om nading le ngongtatna khempeuh a bei nading, a kuakua ci lo in ah, galkapte ahi zongin ah, a langpangte ahi zongin ah, a kuamah peuh ding le hih khatna le khat thu kilaknate om lo in ah, nang kiang pan a hong pai itna kilang in ah, nangmah ka sim hang un Topa, na galte a dingin ah thu 2010 in ah Khup Jubilee in ah Tedim ka ciah tak ciangin ah tua lai in ah, U Teng Seng hun hi lai in ah, i gam pen nidang bang lo suakta zaw deuh om ahih ciangin ah tua panin ah kei ni khat ko inn pan Tedim thei ni in ah ko inn pan a paisuk in ah, tua Pu Khen Za Mung te inn lam maw, ka pite kiang ka paisuk le hia Sia Pau, Sia Go Khan Pau tawh lampi ah kituak in ah ka kiho ciang uh a tua paisuk sukin Sia Lian Bawi te inn mai ka tun ciangin ah tu Pyintit pai thu i cih mah bangin Pyintit tawh zom pak ning na, Pyintit a Eiffel Tower cih pen a tabawa hi lo maw, natural hi lo, a bawl tawm uh in a, tun leitung bup ah minthang mahmah hi ve maw. Tua hi ciangin ei Tedim zong a tabawa ci leng la, i gamla mite ettak dingah a hoih lo om, i lah ding om lo. A hoih lo lam ci leng zong la, a siatna zong om tuan lo, a mun le mual a kibang tua hi tak ciangin ah, bangbang ahi zong i tangthute kan in ah, i gam ah phawkna khat bawl thei leng cih tua idea ngah in ah, tua panin ah aman zong nang zong vaihawm thei ding hong vaihawm in cin, amah tawh kikom in tua khit ciangin ah Tedim Thawng Elders Peace Landmark Committee cih phuan in ah, tua panin ah a vaihawm, project coordinator pen U Dam Khua Nang hi cih tua pen khat zong i phawk ding maw, a vai khempeuh amah vaihawm hi cih. Tua khit ciangin ah tua Peace Landmark ka cihna pen a dang hi lo in ah, Lamka ka pai leh, Lamka panin ah Imphal ka pai leh, tua lam kikal ah tun zong pawlkhat ka gen ciang a tampi in zong mukha kei in ah lam gei lian hi lo. Lampi panin ah lampel khat om in ah, tua lai ah Japan ten pen shrine khat bawl uh ahi ve. Leitung galpi nihna thu i theihsa mah bangin ah Japan te pen Imphal a dia pai pen zo lo uh in ah, tua a kilehna uh ah tua lai ah mepi maw, mepi ci mai le ei pa tuate tawh shrine khat bawl uh in ah phawkna bawl. Tua ka muh tak ciang a, ei Japan gal lai in ah zong Japan te tampi in ah hong phawk, hong nawk in ah, ei neu la bel Japan guh khawm teng pai ci pong hang in ah maw. Tua bang bai zong in hia mual den a na gen na uh zong kihel khin in ah mual tuk khawng maw. Tua tak ciang in ah Thangmual khawng ah tua pai in ah hi Japan teng pai in ah bawl in ah Tedim ah hi tua Japan gal panin ah tun peace maw tawh daihna piang hi cih phawkna khat bawl leng cih. Tua le tua tak ciang in ah tun Pyintit pai i pu i pate pen kum 100 cing dia i ciang ah kum 100 cinna 2017 in ah bawl leng cih tua teng vaihawm in ah Tedim Thawng Elders Committee kiphuan in ah tua den a Siamah Ngai Lian hong lah masak laibu maw. Tua pen kibawl in ah tua pen ong tom gen samsam leng tua ko ngaihsutna pen bang hiam cih leh tua Pyintit pai 1033 te i min kaikhawm ding in ah, a khua tawh a beh min tawh kaikhawm ding, tua pen den a laibu pen free a hawm ding in ah, a deih khempeuh le Pyintit pai tu le ta ten ah a khut sung uh ah a neih nading uh ci hi in ah, laibu golpi zong bawl sawm lo, ka bawl sawm taktak mualsuang phuh ding hi in, a mualsuang ding zong hi a US ngiat pan a order in ah ci tun mate, phong cuah salong tua hi in ah tua pen pong 50 a gik hi in ken cia in ah tua pen photo in ah tun Tedim ah om khin maw. Hi a Sia Paute kiang om in cin. Tua zong a bei teng pen Zomi Innkuan USA te hong sik hi maw. Tua zong lungdam hang Zomi Innkuan USA pen kei zong ka kikhelna khat hi in ah ka gen tak ciang amau zong mai hong vaihawmpih in ah. Tua ciang hi laibu a kibawl zong tun ah hi a, a min teng maw tua mi a vekpi a kikaikhawm zo lo in ah 940 min tawh, a beh min tawh, a khawh a khua tawh maw tua hoih taka kikaikhawm in ah hi pen laibu golpi a bawl lo zaw dingin neusak dingin a thu den a na gensa teng uh tawm hel dingin tua khit ciang free a hawm ding maw. A yang donation bel let khan maw, i theihsa mah bang free cih ciang a, a lu bel a kilet khan. Tua pen deihna bang hiam cih leh tua a Pyintit pai a tu a tate le den a i gen mah bang a sei win sa te na a et theih ding ci a tua laibu neu khat bek a kibawl hi cih tua hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah hi, tawmcik khat kong bel lam lum lai, U Dam Khua Nang in ah Japan, lo a, Pyintit tan zong a na pai in ah, Pyintit te councillor pa zong Tedim dong hong zin ding a hong pai in ah, tua pen amau a bei teng sik ding in ah cih khawng a kikum. Tua le Mencim tawh kituak in vanleng cancel hong pai thei lo. Tua ciang kei zong hiah, Portland ah hiah Japan councillor te tawh kimu in ah, tua ka idea teng gen in ah, tua den a Imphal le Lamka kikal a man teng zong hoih taka zai in ah, hih lai hih bang hih bang kibawl ahih ciang ko zong Khamtung hih bang bawl nuam ung, ci-in gen pak leng, leitung galpi nihna a nawkna lian pen ei Chin State ah Zogam ah ei Tedim bek a nawk ahi ve maw. Tua pen ei a ding a galvai ahi zenzen hang a pen hih bangci dia landmark khat ahi ve maw. Tua tak ciang i theihsa mah bangin galvai a theite zong uh ah bang a bang hiam thaupi a sang pen mun a om ci pen Thangmual a thaupi a phuhna uh ci khawng om in ah. Tua pen Japan tan zong ka pai in ka gen le aman zong sei win sa mahmah in ah. Tu laitak a Kawlgam a tan a mat pa pen ka lawmpa hi in ah. Na gen ning in ah tua hih pen Kawlgam thu ciang na pai in la tua na kimu lecin hong vaihawmsak ding hi, dollar 10,000 cih khawng pen amau a ding a tulai pau le papa le hi le lai ve maw i cih dan khawng hi in ah. Tua teng tawh, tua bang a hun hong sia to ci pang mai ni maw, a kivaihawm zo lo hi in ah. Tua teng a piankhiatna thu tua teng a tom a hong gen pak hi ning in ah. Dena na gensa teng zong kicing in ah kei bel, dena ka cih mah bangin Tedim ka ciah ciang a Tedim a ding in ah vai khat peuhpeuh maw tawh landmark khat hawm zo leng cihna pen tua siang ka phawk pak a Sia Khawm Pau zong tua committee sungah hong kihel in ah aman tua pan a Tedim Road i cih pen dena ka cih Lamka pan Imphal ka pai, Imphal khuasung vanleng kuan gei a lampi highway pi pen tu dong Tedim Road kici lai ahi ve. En bel i landmark ci pen Kamhau Road a lai tua bel phamawh kei hoih ci ni, tua le Sia Khawm Pau tawh kikum in ah tun tua Leilum pan a lamnuai lam a pai maw, tun bel Tedim zong kipuaina lampi hoih. Tua pan a Sia Khawm Pau te huan khang a pai lampi hua, RC biakinn ah tua siang in ah dena Sumpi te inn mai, Sia Lian Bawi te inn mai lam pai tun Tedim Road ci a tua pen lai kisuah, bang ciaptehna kingah ta maw, Tedim Road ci a bei ahi ve. Ei in i lampi pen Kamhau Road lam tung hi dan. Tua pen zong tun Tedim Road ci na kiciamteh na nidang ciang in ah hun hoih le pen tua pen i highway pi pen tun tu mahmah Imphal mai a vanleng kuan mai a lampi pai hua Kohima dong a pai pen Tedim Road kici ngiat in tua pen leitung in ah Tedim hong theihpihna hi cih tua. Tua tak ciang ah, bang hang a piantit Paite bawl hiam cih le nambat khat ah tuipi gal a kai masa hi ve dena, siapa gen mah bang a maw. Tuipi gal a kai masa tua tak ciang a dena i gensa pai tua khit ciang a galpi khatna a maw, allies mahameite tawh gal a do khawmte hi ve maw. Tua ciang thumna dena Siama Ngaih Lian gen mah bangin ah mi tampi 20,000 khawng a pai a, tua lak pan a ei Zomite bek pen King the Fifth tawh kimu kha, tua ciang a British Hluttaw zong va pai cih khawng maw, tua teng angtan huai. Tua khit ciang a dai i gensa zong kihel in ah tua Fort Wade a sasi tan, sangawng tanna mate, tua tawh kizui a, a cil a zong a ki-ut hi lo in ah, tua Mangkang kumpi tawh i kamciamte om hi, om ahih man a, hih bang a, a kipai ahihna thu maw. Tua khit ciangin ah li khawng ka ciapteh om in ah hong gen zalzal pang ning. Tua khit ciangin ah, bang ci dia. Tua teng maw, tua tuipi gal kai masate, allies te tawh galpi khatna pangkhawmte, kumpipa George tawh kimuhna le, tua khit ciang 1891, June kha 23 ni a, Fort Wade Blood Shedding Agreement hang a maw tawh, ei kamciam a pel lo Zomite i hihna, tua khit ciang Japan gal bel in ah kong gensa hi in ah, tua teng tawh bang bang ahi zongin ah, i Khamtung ah, i khuapi ahi Tedim ah, hih bangin ah, mite muh theih ding le i tangthu hoih ciaptehna la hi, mi zin le leng tun tourist hong pai le Tedim ah i lah ding tangthu om lo ci bak mai ni maw, a dang tampi bel om in ci. Tua khat om bawl zo leng cih ngaihsutna hi in ah, hih lai ah, lawm le gual i zahtak hi ah, U An Paute a kipan hi ah, lawm, Sia Wan Pa a kipan a kuamah peuh in ah zong mailam ah, i dam lai le maw, tua teng bangmah a laibu bel om ta, hi hang a bangmah tua landmark te kivaihawm zo nai lo i ciang ah, ma pangkhawm ciat in ah vaihawm ni cih tua hong gen nuam ing. Tua ciang hi ah Doctor Sasa om in ah, om hi le ka gen nop pen amah vanleng kuan bawl ahih ciang ah Tedim ah hi ah U An Pau zong ka gen khen in ah, galpi nihna vanleng a tukna Saizang mate, tua zong Tedim ah vanleng kuan a pian nading le tua ciang tunung a, mission, aviation mission a cihte kaih le amau hua Indonesia pan Papua Guinea ah vanleng leng in ah, hua mual dawn ken kawm lak a vanleng tun, tu laitak pen ka lunglutna Tedim pan a en leng Vangvum mual a maw, tua lai ah hih vanleng neute, mission aviation te en leu cin mun uh cin, tua dan a a pian ding cih tua ka lungsim a om hi in, tua teng bel i sun bang gen pak hi ning in ah, nakpi takin ah lungdam maw, tua banga hun nong piak uh lungdam. Kei zong hiah Seattle a kikhop a sim dia pai ding hi ing in ah, tua hanga hun nong piak uh lungdam cih nakpi takin ah lungdam hong ko ing in ah, Siama Ngaih Lian in hih banga na vaihawm man a, hih banga Zoom a tu thei suak hang in ah, nakpi takin ah Siama Ngaih Lian te nupa siapa tawh lungdam, tua le tuni hih banga i kimuhpih theih mimal khempeuh tungah zong lungdam, Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Pu King Mang lungdam ei. Ina, tun, U Pau mah, Pu Awn Za Pau sam hi ina, amau pen Khalkha a om lai bang un ah, amah la mel hoih kisa, a zi la hoih sa, a tate la mel hoih sa lua cia Khalkhate bang ina. Vanthate innkuan a cihte hi ina, sam pah ni. Hello, hello, i dam tek hiam aw? Kei bang tua tungtang pen Zoom tutna a masa pen mai pai ina, in Siama Ngaih Lian ina a nopih cianga, ahi kei kivakna lai kei ven, kei cika khana zong, Zoom khawng a tung ahi kei veng ina, ei hong kihel dah leng hoih ven teh aw ka cih leh, aman a piancit pai sese a cihna sungah, piancit la pawlkhat mah ken zong guan khaih cianga leh, deihsakna tawh cihte lak ken zong na ngial, nial lo hi ina. Ina hiangin ah nial kha zenzen hi leng tua ka zak dih teng za lo dih khaih teh hampha kisa ing, bang hiam cih leh aman ah piancit pai sese cih zong a siangtakin gen leng kei bang a bul a bal a sim cian zo khol lo mah kai ve. In aman gen takte pen telpah sinsen ing ina, tampi takin ah piancit thu tawh kisai ken zong na na za ing, lungdam mahmah ing. Tuate aman ah bang gen a hiam cih leh piancit phat pai hangin ah i Zomite in bang phattuamna ngah, bang pilna ngah kha, bang tak kana kilamthakna ngah i hiam cih khawng an gen lecin cih zong i thei hi ci ina. A tu tawh kisai leuleu te den a, Doctor Tuan No i siapipa in an gen takte pen na ngai dide ing ina, a kei bel bang zong ken zong bang ci dia kigin a kholna zong nei tuan lo ve maw. A hong suak bangbang ina, a hun takte pau tan ing ci lel ina. Ei la historian lai khol lo ina, ka kivakna lai khol lo i cianga. Ina an gen takte tampi tak ina kei gen dih zong om nawn kei. Ina om nawn lo takpi mah hi, tu gen thuah leng zong, a val khat hong suak in cin. En tua ahih manin ah, Siapi Tuan No ci zel leng maw, Doctor Tuan No in gente tung panin zong pilna tampi tak ngah ing. Tute, Sia King Mang in ah, tunai mahmah an gen leuleu ciangin ah, kei zong a na phawk kha hi ing in ah. A zenzen in tu bangin tua i landmark cih pen om lai zenzen hi leh, Tedim hong pai gamdang mi ahi zong, a Kawlte ahi zong pen a et lo a phamawh sa kai ve, thu lamdangpi khat leh tangthu gen mahmah khat landmark ahih cianga maw. Tu teng ka muh ciangin pen, tuni a ka thuzak khempeuh pen, bang ci ca ciaptehhuai thu vive hi cih a masa in gen nuam ing in, Siamah Ngaih Lian tungah zong a tung in ah nial ning ka ci hang hi a, tuni a ka kihel khak pen in ka lungdam mahmah hi in ah, en bel tampi in gen thuah nawn het kei ning in ah, ahi zongin ah, ko pen kei ka pianzia pen ka neu lim a ko ka pute ka cihte, ka nu lamte zong, ka pa lamte zong dawi memangpi in ah, dawi bia la kha khang kha in ah, ko Sunday school a cih khawng, tapi daw la khawng za ngei lo in ah, khanglui la vive a za hi in ah. Tu ziak a lai teng ka kaihkhop den a, siama lian hon lah a, laibu golpi khat hon lah dah mah bang a, aite khong pen ken a ka neu lim ci mai ni. I lai a theih i tangval kipat khong a kipan ken ka top kiau, ka top kiaukiau le, kei kiang pan bek zong a 5000, 6000 pen om khin le lai ve. I naih ciang a tua ka zop tuhtuh le tua hi na. En, ka dawi bimangpi pan a ka khan khak ho. Kei a dihna, hamphatna khat hong tuak ta bilbel hi ci na, in met lak veve in ci maw, tun pulak nuam ing na. In piantit tangthu tawh i kigen mah bangin ah, nidangin bel i pu i pate pen hun khat lai-in ah, Mangkang kumpite in zong, hih namte pen a ki-uk thei lam dih kei in ah, ci-in ah bangci dia, unadministered territory ahih kei leh area ci-a an tan matsa in ah, hihte uk tin zual nai kei ci mai ni. In ah ci-in ah amau le amau ki-uk hen ci-in ah, tu laitak a i ukpite ci mai ni, tavuan pia in ah, amau sum piak tang a siah kaisak in tu teng tawh hi hi in ah. Tute a sawt lo tak ciang a bang ei ta, India kumpi in ah, British kumpi in ah India le Kawlgam an khen tak ciang a, in ah ka cih, Zomite pen a tua mah an ko zen a, tu lai pan a, a kum zong tel nawn keng e, ken zong mangngilh pahpah ing in ah, Chin Hills Regulation cih khat bawl uh in ah, tu ta pen tawlkhat, a tomin gen leng 47 ciang khawng in te maw, suahtakna i ngah ma. Tu teng sia bel a kizang hin ci-in en zong thei ban kei ing in ah. Ci khawng in ah, tua a kipai toto, a kizual toto hi in ah. A yang i bangci, i mit a keuh taktak kipatna pen den a, Doctor Tuan No an genna pan a kipan a pai to suaksuak hi in ah, a piantit tawh kisai thu i gen ih bang, a tu tawh kisai pen amah teng kicing lua in ka gen tuan dih mahmah thei keng. A kikal ah Second World War, a kikte Second World War om in ah, tu teng tawh la kikhangto. Tu teng khangto nuam hang ci in ah, Chin Hills Regulation, a tawpna la zing a khit takte, bang a, Chin Special Division Regulation cih khat, Act cih khat a om leuleu in. A tu la 75 khawng hiam aw khat takte a bei hi leuleu ve, tua bang hiam cih leh Kawlgam bup a kibang a ki-uksak ahih ciang a. En tu hi in ah, ei khankhakna pen, ei bang tara ko pawl bang pen, 62 pan a khangkha tu dong ci mai ni. En tu dan hi in ah. En tu tawh kisai pen den a cih mah bang pilna tampi ngah cihte, a gal a sa man zan nawkte zong, Zomite pen, i muhna toi mahmah ahih ciang a, a tute khawng tawh pilna peuh a ngah toto hi behlap bilbel hang in ah, hamsiatna i ngah hang in ah, hamphatna zong a mu kawikawi tuak veve hi cih khat in ah ken zong mu ing cih maw. Tu hi in ah, piantit tawh kisai pen la ka top mah bang ka neu lim a, Sunday school a om tuan lo a, ko den a ka cih mah bang ka khankhakna uh pen Zo la, la phei, la ngot, la tung, la cih bangte pawl hi in ah. En ka neu lai a ka mangngilh het loh khat pen piantit pai lai a, nupi khat i la phuah khat pen, khua kim a mi zatam gual le tuai sung tuai gual, dothang pal lawh zaitha nempih ngawn hang e, ci hi ve. Cinopna na, khuasung khat bek hi lo, khuapim khuakam a om khempeuh, a ham a muai a kuamah peuh in ah, galpi khat na hong piang a, hih bang thei tuah khak pen i lungsim gimin i tha zawmin, bang ci dia ci, lungkham mahmah tek hang a cihna hi in ah, ute a dawnte ven. A dawn leuleu-te, Ngoizin za tam lai leng leh za sian siam pan, lo gam ma nawh tuai teng pa lai khiak lo aw, ci-in ah. En i khanglui upna pen Pasian pen a um giugeu a, a masa pen mah na koih den ahi ve. Dawi zong um in ahi hanga a bia i cih pongmawk hi na, a khem in maw, a thoih hi na. In ahi hang dawi in zong na siam thei hi. Hon nawngkaisak mah theih mah bangin zong hon siam thei hi cih zong upna a neite hi na. Tua ahih mana Muaizin zatam lai leng zia zasen siampan do gam ma nawh. Tuai teng pal lai khiak lo vaw. Tuai teng pal cihte a khangto a hat san laitak, hoih san laitak i naute teng i teng pen khiak lo vaw a cih pen a dang hi lo le khiak tan lo, kuai tan lo a cih nopna in ah amau nuntakna pen natna, satna, liamna, baina, sihna tawh kipelhsak ta hen. Ci-a Topa Pasian kiangah a kohna le dawite kiang na leng a maw, no zong huh un, nawngkaisak hi un ci-a a hihna pen tulai pau le biakna omna, biakna Pasian biakna thei nai lo mawk ahih cianga Topa min suanga a thumna mah hi, a thunget nget ngutna uh, a khansa bangci mah a thuak ngiatna uh, a pulakna uh hi na. Tu dan hi na, ka cih nopna in ah i khanglui lai-a ki-itnate pen a ki-it pi mah hi. Tu lai-a in ah, ka ma gen, tu tak ka cihte pen, bang cia biakna na sia kua pa in ah, i zak dah dih zong ci nawn dah ning in ah, tu laitak a Pasian in a ci ngen ngute sangin nidang a te na kician zong hi ge hi ci. Hi leh tua non gen uh cianga i Zo upa 10,000 zong om lo in ah, a piantik pai pen 2,000 ci nei uh a, tua khawng khat na ci uh te bel a nasia lua hi in maw, a mattan ten huai lua hi in ah, i landmark i te bang pen a tuate khawng zong a thuah lai mawk leng bangzah ta manpha dei hiam ci. Tu hi in ah, tu lo bel dena, siama, a Ngai Lian i, kei thu tawh kisai in pulak takte, ei le i kipulak sanga a man gente i lung zong nuam in ah, tu lai dan phatnate zong, a phatna zong ci pai ni a man mah hi ngai mah hi in ah. Kei zong bang hiam cih leh Zomite pen a Kawlte lak zongah zong a ki-civilize lo ci ni, a zin ci khol lo khat hi ve ci mai leng, mi dan thei mel lo dan zong ci mai ni. Kei dan gen mah leng a man man gen suatsuat leng kei nuamsa ing in ah, Christmas na dia ka leilamna biakinn, tat tung khat na lamen ci in ah ka gunzi pan sawn in, tu leng pai tak cianga phungzite tawh, biakinn lamna di apna khat nei e. Apna khat neih cianga, phungzite na, bania, bania ci in ah. Tu khit takte, tadu, tadu a cih hun takte amau kun in, phungzite lama kun. A kei pen, inntek la hi in ah, ka gunzi pa nungliak sana a zom pa a pa, amau ta bel, i tanga bel tungam lo ve maw, a nunga tu hi in ah. A kei pen, Christian kisisak in ah, a kun ngatngat te kun pah mah lo, kei tu ngeungau, kei bek, kei bek. Ka tu ngeungau in ah. Ka man tak uh te, thu dang khat tak te, kei le, kei sa a junior zaw tham hi ve aw. Te, junior zaw tham cih te kum 1 kikha zong e. Tu pa na, u hon zaw pa, a bang dia, a nang ko kun cianga kun lo ni a. Nang ahi pen ceremony khatin ngaihsun lel inla, hih suk lel le tin hi lo maw cia Kawlpau an cin. Hi ngei mah ta ve ci ina. Te kei zong inn lam, inn lam ci se le Zangkong ka ciah cianga, Colonel Dal Bom, Colonel Tual Lo Dal te, Pa Suang Khan Thang te la amah, miu ne kong si ka tha khong an sem ngei lu te kuai cianga. Ka dot le amau a inntek hi mawk ahih cianga tua dan mah hi lo a phamawh ahih cianga. An ahi lua na hi ina. Takte kei zong. Ei, hoih tak ei ci ina. Ka ciah kik tak he, zakhai tak cianga, ka nuai a, ka nuai a, ka ei te, ka mangpite kiangah a thu a la teng dong siksek in te, ka guancipa pen ka tattung man kuan uh cianga bang ci dia. Tua a palet khawng bel amau mah bangin hi gawp ing e. Ina a tattung ni ka sa ten di sui phu do ten puai cih khawng om e. Takte ka guanzi hong pai di ta in tua tak cianga a hih dan ei teng ken dong a ka guanzipa tawh te tawh keimah amah second man a ken zo cina puan kang tawh a pai daudau phet ang e, a dawn tuai khawng ka in a hihpih na. Tua le a mat ngah lua kisa a, a nitak takte dinner khawng takte DE te ka cina. U, pau pen amah lei guk laka amah lam vive li tak ahi te. Min phatna piak huai sa ing ci a kam nam pian ei ve mah nang maw. Cite ka si uan di pang la bangmah gen mel lo ve ve. In kei la kithei mawh bawl lel ci khat. Tu khat ka tui a cung khat an gen tu leuleu ning ina. Cite ka thu an hial zong hi pah lel ning ina. A nihna leuleu. Zangkong a DE te hong pai leuleu in ka nasepna uh a. Tulai a Zangkong pi lan mah hi e, kei gispa na di mah kam lai hi na. A tulai a pen ko tada phuai pen guk khawng hi na ka mun uh. Lampi a semte pen, lampi a lente pen thum khawng ina, a ki kiang ma kikhawm ina. Tua le kei thu ka DE pan dot khit phit takte. Kei zong kei hun bei tai te ci na. Ka nawtsiat pian a, amah le amah te a dot suah dite ka kimuhsak le ka DE pan hap khat an suah maw. Hap khat an suah ina. Te, ei, maw kawi kin nei keimah seng ci na. A hiang a, a tulai taka ka gei a ka lawmpa khat. Dena ka cih mah banga kei sang junior ca lai. Tina Kawlte mah e, an sik simina. Neh tenten o, neh tenten o. O, sa pau, neh tenten o. Ina kat, ina kat an cin. Takte hi mah ven cia cia na ka va kat a, a gei a kam tel tel le. Ka pu pen ka ming pa nuam minute 10 zong sawt lo va nuisan pe pai ve. In ci khawng ina ka ci nopna ina. Zomite pen i kipilsak hanga civilized lo mawk hi ve. Mikangte khawng hi le dena ka cih sawl kul lo ai pai hen in le ve ceremony hi na a upna kiam lo kei peuh le a man hi le ina, a lim a lakna hi le ina. In tua cianga pen i civilized mahmah di. Kawlgam a zong bang ci la a mi in bel gen khuan zong om kei na a Kawl laka zi laih nga laih ci se leng understand a tha pauh di a i Zomi kitawm khong hi hei. Tua cianga i civilization pen tampi tak kisam lai hi, i a kat mahmah kul lai di hi ci. Tu khat ken gen nuam ing ina. Tu lo bela denin Siapi pan ci leuleu ni na Doctor Tuan Lo. Siapi pa ci na min tampi ang ne hi na ma. En tun gen mah bangin bel. I Zogam pen kei bang a ngai nuam vel lo e. Khansa lo mahmah seng Kawlte amah cing ze lang ina sensitive lo mahmah kai ciang a ngai nuam vel lo hi ina. Ai zong a tua bang dan a i pai le khua kisan ngei zo lo ding. Tu hi lo ding tu mahmah ina a uk thinten le a muanhuai i cihte i form up dihna i Zogam bup maw. Tua i bialbualnate zong a khawm tuah dia. Tu mahmah zing le thaza i muan i suan teng kozina tu teng i nang vaihawm le ei khuasiat cianga i tunna lam zong kithei lo. A minin a pawlpi mi a gen i keng ina TA, Team Association cih khawng, GZA cih khawng a koi ah hi na, a tute pen tu hun ciangah a kisam semsemte ahi ve. A taktak maw, i sep dih a tam lua zaw hi na. Tu munah mun khat peuh ah i ot tuattuat a, Facebook khawng ah i hihnate zong maizum huai lel in i thu, i sung thu a kilangsak suak tua i gitna lohna phaw hi na. Tung ti form up pek mah leh tu ka lungtupna hi ei, a kuamah peuh in na za kim ciat vo. Lungdam ei leh, tua teng ci ni ei kei a di. Amen, amen, amen. Lungdam lua ei, Tulsa te i khua sungah mipil a om lam thei ciat in ah, i tu i tate a ding ah mipilte tungah khaici tuh ciat ni ei. Lungdam mahmah ei upa nong tutpih. Doctor Kap, sam leuleu ni ei. Hun sau na ci kei uh, a zak nop tampi om lai ei maw. Doctor Kap pen, a pu Kai Thang pen piantit pai hi na, amau zong piantit tawh kisai a pu na a thuhilhnate hong hawmsawn di. Kumpinu nasepna ah zong minsiat puamsiat om lo a, a kum cin dong a pension la a sem khat. Kumpinu na a sepna zong a tu i cungte zong ei khangthakte ding hawmsawn vak ei, khutbetna tawh muak ni ei. Hello. Kiza tek mah tek guai. Kiza e. Ke, nakpi takin ah, tuni in ah, siamah nu in ah, piantit ka pai sese a cih mah bangin, kei zong hih lai mun ah hong hel sese na hih manin ah, nakpi takin ah ka lungdam hi cih pen tua a masa in ah gen nuam ing. A diakdiak in ah kei dinmun bang ah ka et ciangin, tangthu tangtuan thu ka tel khol lo hang. Hih a piantit paite i tupa ngiat mah ta, dena nong pulak mah bangin ka pu Kai Thang hi in ah, piantit pai a Kai Thang i tupa Thang Lian Kap hi in ah, ka pu ngiat a pai hih man ah, hih lai mun ah ka pu tang mangbah suak phial in kong din theih manin ah, nakpi takin ah ka lungdam hi cih pen ka gen nopna bulpi hi. Hi in ah hih lai tak ah hong vaihawm siamah nu ahi zongin, vaihawm tuamtuamte le tuni hih laitak mun ah i Zoom ah hong kihel kawm a ciat tungah lungdam ing cih na vek un ah Topa'n thupha hong pia hen ci-in ah, hih mun panin ah a vekin ah hong nohset ing e. In hih piantit paina tawh kisai pen, dena i gensa mah bangin, Sia King Mang a gen mah bangin ah, piantit pai kum 100 vai a kigen lai lim in ah, Sia Go Khan Pau in ah hong sam in ah, Tedim ah pawi bawl nuam hang in ah hong pai in la, nang zong thungetna hun khat hong nei in ci-in ah hong zasak a, tu laitak kei Kawlpi a om ka hih man ah a pai ding lian mah in ah kigingsa sinsen in ah, ka zin tun nading, ka om nading khempeuh ka zi tawh ka ta tawh a pai ding kigen kim lai. Pasian i deihna hi ven ci-in ah, a zan lian ciangin ah ka ni khat in hong nusia mawk ahih manin, hih piantit kum 100 pawi sim ding kim lai, Sigal lam in ah leh pai in ah, tua laitak ah hong kiphawk mahmah napi in ah pai kha lo ka hih man ah, ka lungnuam lo. Ahi hang tu in ah khatvei hih lai mun ah gel veve ka hih man ah nakpi takin ah lungdam ing cih pen tua ka gen nop thu hi. In piantit pai vai pen, kei tel ciangciang bang ah ka et ciangin ah, i Zogam ah i mipih i sapih sungah ka et ciangin piantit pai ding pen tua hun laitakin ah, a si ding a mang pah ding mah zongin ah kingaihsun. Lau cih tak mah kilau hun kawmkal ah, aw nang aana in pai o ci-in ah mat bangin ah aana tawh kihih peuhmah loin, u sung nau sung tek ah kawm ah tek kikum diamdiam, vai kihawm diamdiam in ah, aw a inn mang lo ding teng zaw diak teng, inn luah lo zaw diak ding teng cih bang a kipaisak hi a. Kei bang ka pu pen amah unau pasal nih lakah kei pu pen a u zaw hi in ah, tua hun laitakin ko behte ci sen, ko suante beh pen nauzaw inn luah ka hih man un ah, a nauzaw inn luah ding pa, inn luah ding pa pai lo in ah, ka pu inn luah lo ding ahih man ka pu a na pai hi in ah, tua zah dong in ah khat le khat kikum diamdiam, beh le phung sung kikum diamdiam, u le nau sungah vai kihawm diamdiam a, galmat samat bang ahi lo tak a a kipai hih pen nakpi takin ah ka hih sute, tua lai hun a ki-uk dan le khat le khat i ki-om dan pen thupi mahmah ahih lam pen ok semsem ing. Tua bek tham lo in ah, hih bang a vai khawng i neih teh, aw, ka pu i dam lai, ka pu i nuntak lai in ah thu le la tampi tak dong leng a hoih ding hi ven maw taw ci-in ah nakpi takin ah pute pate khan hun lai a, nute pate dam hun lai a, thu le la i dot loh pen, aw, ka kisik a, i kisikte la dot ding om nawn lo. Mata tua hi ta in ah nakpi takin ah a hun khangthakte in zong zang a, pu le pate, nu le pate nuntak lai thute late zong a cing mah in ah dongkhol in ah i ciapteh theih ding pen zong a thupi mahmah khat ahi cih pen nong phawksa ning e. In vai khempeuh bel ahih leh hiah dana i gensa mah bangin Sia Tuan No hi ta leh, hiah Sia Mang Ngaih Lian hi ta leh piandit paina vai limtakin hong gen uh cin thu khempeuh cingsa ing. Tua val zong ka gen ding om lo tham lo in ah keimah mah in zong tangthu tampi tak tel lawh ka hih manin ah nakpi tak ka lungdam. In tua, tuna, kei a in ahih leh, tangthu tuanthu a thei pawl i khol lo ka hih manin ah ka pu nuntak lai a hong thugente lak panin ah ka ciapteh nam thum om citciat in ah tua nam thumte khatvei pulak pha nuam ing ei. A khatna pen bang hiam cih leh ka pu in hong gengen pen amau piantit pai dingte a pai uh teh koi pan a vai hawm hiam cih bel a pathilna ka tel lo hang. Mihing li ta li ta in ah beel pawlkhat ta beel pawlkhat ta in ah hong seh a, in a tuntunna mihing 1000 pen an sai khawng paipih zo khol lo sa mai tam maw? Tua teng tawh amau zong, bang ci dia maw, huan tawmsak hi num ngel in huan tangtang in ah a khawlkhawl ah an huanna uh ah Calcutta Buddha zung ka tun uh ciang ci ka pu in ah ko beel pawl teng in ah tua laitak khawng ah Calcutta i tung ngei kei ve ang in ah i Zangkong Buddha zung bang a ket ciang bel Aung San kuan tuk i kal le hong dan khat om ahi tam mah ta. Tua dan khawng teng ah amau pen an huan ngeingai in ah a sing cih ding pen bang a mel cih ka dote suang wei hilong pia ci. Tua teng tawh amau an huan ngeingai in ah an ka huan uh leh ka gal khat uh a ci, ka gal mawhna ka topa uh ci in amau bel tua laitak ah a makai di khat om hi tuak. A Mangkang thei tam maw, tua in a mun khat ah an ne ci. I topa na hua lai ah an ne mawk ven, a sungte in te maw ka ci uh ci e. In tua pen 67, 68 khawng hi in ci in ka pu in tua khawng ka ngaihsut ciang an sai hi tel in te ci pan sa mi. Tua hi ciang tua laitak hun a i mite, kei pute bek hi lo, tampi mah zong tua bang sen mah mate, i Zogam ah i nuntakna i civilization te na papau in ah hong cih mah bangin ah i nuntakna i a sen pen tua hun lai in ah an sai ci zong a na tel nai lo. Mate, a topa i an sai a an nek pen a sungte in ah an ne a sa cih ciang pen tua hun laitak a, i Zomite i nuntakna tua ciang hi hang cih pen tua ka pu kampau tung panin ah tua khat tua hun laitak a i nuntaknate cihna khat vei tua nam khat in ah ka phawk hi pan ah hong pulak nuam ing e. A nihna ka pu pen Pau Cin Hau lai na thei mahmah bilbel. In ah lai dang thei lo, Pau Cin Hau lai thei ei ciang zong amah a kiphasak pian ei tam maw, amah tumtak in ah lai thei a kituat in a kipilsak pian leh piantit pai lai in ah ka kipilsak leh ci ka pu gen ah. Min nang kipilsak, nang pilim ci na ih leh tan bangzah ong nei a, ong kici in ah, ci in ah, a tute kiang vaikhak pen bang hiam cih leh tua lai in ah ka kipilsak leh, nin ah nang kipilsak na ih leh na lai tan bang hiam ci ong dong hi. Tua hi ciangin ah lai hah ka tun. Tan khat na hi uh leh na pilna uh tan khat hi ding a, na pilna uh, tan 10 na hi uh leh na pilna uh tan 10 hi ding hi. Lai tan nei lo pin pil kici thei lo hi cih pen tua ten khasa khat pen ka pu in ah ong ngai in ah a tute tate tungah pilna pen ong deihsak tangtang mahmah in ah tua pen kei bek zong hi in um tuan keng, ei mi sungah nakpi takin ah i piantit paite hun sung tawh ciangin, ei i lam teng diakdiak in ah zong pilna i a kisap lam zong tel semsem i manin ah, ei Zomi sung pan ci ning in ah, sung panin zong lai lamah a na kin masa i phawk pen hih piantit paite in ah lai a kisap lam, lai tan a kisap lam i telna hang zong hi ding hi ci in ah, i pattawmna khat zong hi ding hi ci in ah tua a nihna ka pu thugen, tua a nihna khat vei pulak ing ei. A thumna ka pu in ah bang gen leuleu hiam cih leh piantit ka pai uh ciang, ka pom uh ciangin ka nasepte uh bel meileng tung khawng pana van khawng suah, meileng khat hong tung leuleu van va ten, cih khawng in ah, ei kiang bang hi leh i kong teng kong ciah cih dan khawng mah ahi lo tam maw. Tua dan teng khawng mah a sem hi in ah, ka nasep uh bel ka pu genna maw, pilna zong a kisam khol lo, siamna zong a kisam khol lo, hih theih loh ding zong ahi khol lo pen, tua teng ka hih thei uh ciang Mangkangten siam hong sa mahmah cih pen, Mangkangten a tua ciang a hih thei lo ding a hong tuat hi ve aw, Mangkangten hong en neu sa lua ing ci bilbel ta leu le ve ka pu in. In Mangkangten hong neu vet kha tak ing ei, a tua ciang a sem thei lo ding hong tuat ci, ci ama ngaihsutna ka pu muhna maw. In a cih mah bangin ah, a Mangkangten a upmawh zah sanga hih thei zaw, tua ciang citak zaw. Tua hun laitak a i pute pate pen amau kenlak muallak khawng a zong khedap kul lo a, sabeng peuh a, a lengsuk a lengtote hi in ah, a thatang uh zong hoih in ah, a hat mahmah teng ahih ciang a tuate khawng pen amau a ding a baih mahmah leltak zong hi ngel ding ahih ciangin ah, haksa het lo ding. A ci uh dam teng mah zong a pai hi mah ta, a thacing mah zong a pai teng hi in ah, tua teng a pai uh ciangin ah, tua ciang mi zong tawh khat le khat zong pen kitawng ngei khol lo hi. Tua kei piantit pai teng pen kitawng kei lo, kilem diamdiam, kithutuak mahmah uh. Dena i gensa mah bangin piantit a pai dingin a kiseh limlimin kithutuak diamdiam, kiko diam, kikum diamdiam a, a kipai mah bangin a pai teng zong thu le la kikum diamdiamin kithumang ngiat in ah, citak takin ah na a na sep tuh nguatnguat man ah, dena i siate hong gensa mah bangin Mangkang kumpite i pahtakna ciang mah a na ngah tote na hi uh. Tua ahih manin ah, ka pu in ah dena gen le dena siate genna mah bangin ah, tua banga Mangkangten a pahtakte a tunga a kongten kongciah khawng zong a sem thei lo dinga a up teng mah pen galkap ciangin kizang thei ding ci-in mu ahih man galkap tum ding cianga a galkap ding ciang na na deih uh in ah, tua hi in ah amau zong i pute i paten zong galkap tum ding cihte zong ut lo sangin ah amau a ciah ding mah thupi sa zaw ahi tam maw. Ka pu i genna ah amau dena siamah Ngaih Lian i gen takin ah amau sungah a kam hausukte Sihzang cih banga a phuaih khat a, a tuamtuam a om ahi tam maw. Tua ciah galkap tum ding a kigen kim lai pen Sukte te kiciahsak cih ka za uh ci. Tua ciangin ah, Sukte ciah ei bang hang ciah lo ding ci-in ah, ciah nuam a kitom kei in ah, dena i cih banga tai ngeingai pong khawm ahi tam maw. In ka topa uh bang in ah, no, ei tu laitak ei kisap dan bang lo maw, ka topa Kamhaute aw hong ci ci. Kamhaute aw bang ci hai ci hai ne uam, na hau cin khup ut bang mah nei kei hong ci gawp in ah, in ko lak ka tai gawp uh ci peuh ci in ah, tua laitak hun laitak ah i nuntakna ahi a, bang bang tei ta leh, a vaihawmte, a vaihawmna pen uh kimang diamdiam lo peuhmah uh mate, khat le khat kithutuak mahmah uh cih pen nakpi takin ah na lak mahmah sa ing in ah, a hun zui in ah gamtat dante, dena siate i gen mah bangin sandahpiah cih khong a theih ngei lo a sandahpiah pongsan pen na na pan khin in ah, a kivaihawmnate uh kimangin a nung uh kizui in kisel loin kitot kisel ciang ngei lo kilem tak a om diamdiam pen, tua ni in ah, tua hun laitak a i mipi sungah i ki-itna, i kilemna, i kithutuahnate pen nakpi takin ah a thupi mahmah le, hih pen a tawm hi lo in ah, i mipi sungah, i Zomi sungah, i pianpih i lungtang khat ah i neih zong hi in ci-in ah, tuate pen khangthaten zong i kepzawh mahmah ding te thupi sa mahmah ing cih pen tua ka pu i hong genna tung pan a, kong gen sawnsawn nop pen thu hi. Tua hi in, tua teng tawh amau i a kitom gawp uh man a bangbang ahi zongin ah ci-in ah, a Mangkangte zongin ah, ei bang hi lo in ah, na hong ciahsak uh mate, na ciahsak in ah inn le lote cidam takin ah a na zuan thei uh suak in ah, tu lai hun dang khawng i level a kitom tom khawng bel, thung khawng den na den, thung khawng na den khol lo in Mangkangte a bel, amau a bel a picinna pen a lamdang takin ah zong, tua hun lai ki-uk dan khat zong a lamdang tak khat ahih nam zong a takin ah hong mu phasak ahih manin ah, thupi sa mahmah veve ing cih pen tuni in ah tua gen pha lai nuam ing ei. Tua in ah ken bel tampi gen ding. Mi bangin ah tangthu tuanthu teng hi khol lo leh kei sangin a thei zaw siate ka ma teng limtakin gen khin ahih manin ah ka pu i thugen teng mah kong pulak ding sim loh zong ka gen ding dang om tuan kei. Hih tungtawnin ah ka muh, kei muhna teng pen tawmkhat kong pulak nop diak ah, dena ka gensa mah bangin ah hih bang thu om teh ka pu ka phawk a ka cih mah bangin ah khangthakte in ah bangmah te ta leh nu le pa a nei laiten, pi le pu a nei laiten, a dam lai in ah, a kidot theih lai in ah thu na dong un la, na ciamteh tak guai. A hun ciangin ah i theih nop te, i theih nop kheng khawngte bel na om nawn khol lo mawk ahih manin ah tuate khempeuh ah bangbang te ta leh a hun lapa thu le late i theih nadingin ah na hanciam un la, na ciamteh tangtang un cih pen tua ciapteh huai ka sak mahmah. Hih thu tawh kisai in ah ka lungsim a hong suak leh thu khat hi cih tua gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah, dena i cihsa mah bangin ah i pute i pa khang zongin ah nakpi takin khat le khat ki-it in, kilem in, kithutuak in, kithumang diamdiam hihna pen le cihtakna lungtang i neihna pen i vaphual lungsim pen tua takah ahih mah bangin ah, khangthakten zong tua pen i ken suak mahmah ding thupi ding hi cih pen tua zong ken i mun pan ah hong gen nuam ing. Tua zawh teh ka lungsim ah bang suak lai zang hiam cih leh, tulai i Kawlgam sungah nakpi takin ah gentheihna i tuak a, zinling in ah gentheihna dongtuakna nakpi tak i tuak laitak hi. Tua laitakin ah dongtuakte huh dingin mun tuamtuam, leitung mun tuamtuam ah pau kitheih loh, ham kitheih loh, i mipih ahi lo, i sapih ahi lo, mi tuamtuam in ah i Kawlgam huh ding hong pai ka muh teh, aw, ei zong hun khat lai in ah gal le sa, piantit gal lai in ah mi kiang mah ah pau theih ngei loh, mipih sapih lote kiang mah ah mata, a huh a eimah va pai hi mawk i ciangin ah tua ngiat zong Topa tuni in ah, tua hang mah in zong thupha hong pia hi inteh, i piantit painate i gah zong i Kawlgam ah bangbang te ta leh tu in ah mi huhna mah a cihmawh ciangin, dong i tuak ciangin mite huhna man ah i om pen nakpi takin ah thupi in ah Numei tanu khempeuh zong tanu a kiman lo, tawm khat mah i teltuam pianpian teng mah tawh a nungta hi hang. Tua pen hoih mahmah hi zong. Lianlian ah ding diamdiam hi. Ahi hang tua pan mun ah a pa lo khat tua lai ang kihel leh, kua pa hih tawh bang kisa dia mate, kua pa bang, bang a pang e, bang ci kina dia, kici thei se mawk ei man ah, a phi pen bang hiam cih leh na kisai kei, na om kei leh kihel se na in cih pen kipatlahna khat suaksa in. Tua ahih manin hoih mahmah hi. Hih pen ci-in ah side effect pen ken bel a peu len siatna ka ci in ah, a side effect khat na nei in ah, tua side effect pen a na damsak sangin tua side effect pen siazaw. Siazaw ahih manin ah, siavuante kaikhe peuh si pen nek ding, nek kon kici peuhmah lo, nek ding ahi hangin ah a val a thau in ah mawk nek ding hi lo hi cih pen siavuante a gen theih thu hi. Ahih manin ah tua mah bangin ah hih panmun zong zang kei ning hi lo in ah, mawk zat lo in ah i zat siam mahmah ding pen. Tua hi kei leh i tate i naute tungah hua pa pen a bang kisai lai zang ei a, hua pa bang tawh kina dei a, hih laitakah kin teksak a diang pangpang mawk i cih pen i tate i naute a zak ciang, aw, ka nute ka pate in ah tua lai mun kei tawh kisai lo na mun peuh ah, kizopna nei lo na mun peuh ah kihel sela in cih pen nu le pate deihna hi ci-in ah i tate tungah tua dan a thuhilh khat a pat tahtah khat suak i tam cih pen ka lungsim ah om hi. I gen siam kei ngial leng panmun khawng kisam kei zang kei na ci nong sak mawk le tua hi lo hi. Dena cih bang paracetamol pen lutang na ta le nek un ci hi lo, neih nek ding hi. Tua i mah bangin ah panmun le hoih tak mai in ah nei ci-in ah i zat dan i siam kei le tua in ah i tate pattahna kikhial ahi tam cih pen mi lakah i kihel theih nading, mi tawh kinai a limtak a kalsuan khawm theih ding pen tua in pen i kipatcilna pan tua pen a bul ahi tam cih tua pen ken tun hih a su thak khat hong ten dih lai a ngei tua tawh kisai pen na ngaihsutna na nei un la hoih i sak le hoih i sak bang hi le in cin tua hi in cin ah piantit vai bel ai le den a cih bangin siate in hong gensa teng kicing mahmah, ka pute hong gensa vai tua val zong ka gen ding thei tuan keng den a cih bangin Sia Tuan Note i gen mah bangin ah dotna om a, tua panin ah a thupi zaw i theih om leh dawn kik ding hi in cin ah hih tawh kisai i ciang kei a hun hi inteh, nakpi takin ah ka lungdam hi. Pilna tampi hong hawmsawn Dr. Kap tungah lungdam mahmah. Sazang ah ka ciapteh gige. Sazang ah innkuan nih bekbek maw, mitasu nih bekbek ah doctor guk om uh ei ve. In bang hang a hih a innkuan nih ah doctor guk bang om thei cia ka kan leh amau Sazang alu cih pen a minthang mahmah khat na hi mawk in la bang a kiphuak in ah. Tua ih ciang a i pilh nop leh maw, Tulsa pawl i pilh nop leh thu i zot dan i mipil Tulsa khua sungah om hi cih zong cawnya phapha i ngei lungdam. In tun i hun pen nai 2 val pai ta in ah kong kamciamsa om mah bangin ei hiah Zoom ah a lut ten ah thu dot nop velvel a om leh khat khawng hong pak ni ei. Pintet tawh kisai ahi zongin, tua thu kigensate tawh kisai ahi zongin dotnop om leh hun khat hong pak ni. A om kei leh lungdam ei, ken ka behlap nop ah i pute a pai dia pen khasia mahmah napi uh in ah Dr. Vum Son in a lai-atna sungah nitak a vak cia hak zaw leng vak cia hak cih khawng om cih khawng na at ei ve Dr. Vum Son in ah. A pai dih uh a, a khasiat mah uh a, a ciah dih uh ciang zong tembaw seih khawng ah a khitui luang om hi cih pen. I pute zong na dawi lo ei mah, pintet pau khawng tawh zong zawl thu khawng na gen uh ei tam, bang ciang ei tam. Ina, Zangkong ah TBCY pawlpi ah inn thungetna khat om ina tua Sia Vial Mang in bang ci hiam cih leh kan nek kawm uh a, pintet a pai leng ah Siama Ngaih Lian tawh a kisun khat khawng om ven teh aw ci. A cih ciang a Nu Zen in hiah Kam Nu in ah khat bek om kia kei, nga bek om vak a cih dan a. Ina pintet ah zong i khaici pawlkhat om hi cih zong hong theisak ing. Tua ciang ina pite pute, pute a ki-it dan uh pen bangzah ta kilang hiam cih leh a si a na khat a om a leh a van uh inn lam kiciahpih ina a sam uh bot ci ei ve, a site i sam bot ina inn lam kiciahpih ci khaw. Tua Zomite ki-itna pen tuni ina a thakin hong pulak nuam ing. I hunte bangmah nawngkaina buaina om lua, nuam tak i zawh pen Topa tungah zong ka lungdam, na vekpi uh tungah zong lungdam mah bang, kei bang a vaihawm ka hih man tunipi sung bang pen zehtang bangin zong maw, heh ngam lo, ka pasal zong hehsak ngam lo, ka diktat mahmah nipi hi in tunipi. Tua ni pen hong senpi loh dih dah lua kei ciang. Na vekpi tungah lungdam ina kong, ya, Siapipa tungah zong lungdam, Pu An Pau tungah zong lungdam, Pu King Mang tungah zong lungdam, Pu Doctor Kap tungah zong lungdam. Maw, hong kei, Doctor Sasa ina i pintet paina pen thupi a sak mahmahna khawng zong maw, hong gennate tungah zong ama tungah lungdam hang. Ina tun hial bawl ni ina. Na khol. Tom cili khat tom ka gen khat lai. Na hial bawl. Gen o, gen o. Lawmte a gen ding tampi om lai mana ka sip nih om ina a tam no ina hong gen pak leng. Khat pen bang hiam cih leh Ena na cih banga piantit paite ana kithutuam mah bang un ah, Bombay panin ah Suez lam a pai lai a kun ni 13 a sawt ciangin ah Tembo Kham in ah, Zomite pen bel an ne zo lo, tui dawn zo lo, tang zo lo in tua sungah Laituite Kham Khen pa, U Kham Liaute i pa le kei i ka pa Thang Za Cin, amau gel Tembo Kham lo lui lam ci-in ah amau gel in ah tho in ah an huan in ah a lawmte an vak hi. Tua ahih manin ah amau pen kizawl in ah piantit pan hong ciah kik uh tak ciangin ah, pa Kham Khen Pau pen sumphuk sia suak in ah, tua panin ah Haicin khawng ah sumphuk sun hong pai tak ciangin ah a pa tawh vok bang kigawh liang uh hi. Tua zahta in ah ki-it uh hi cih pen tua khat hong gen nuam ing. Tua tak ciangin a nihna ah piantit pai lai, hi lo, Mangkangte hong pai lai a U Khai Kam in ah makaih a, ei Zomite in ah na na do a, Siallum Khandat tu dong ah i neih tua la a hiam aw, aih kei a leh Japan gal a, Japan te hong pai a, CDA te cia, Sukte Independence Army ahi zongin, Sizang Independence Army ahi zongin ah, tuate na do a, Japan galkapte CDA te ci ahi zongin, tuate thu nih a kiphuahna ahi tam cia la dawng khat tua gen nuam ing. Tua la bang hiam cih leh, Khang ciang vaimang kil bang hong khang, Zo takuam zin bang hong ling a, pian nai gam lei hi e palsi nge. Pian gam lei le i Zogam nuam, ral i nawhsan sin zel a, ngal liam von tawi tang ka lau, ka lau lo lai e, ci ai ve maw. Tua pen hoih sa mahmah. Tun tua tawh kizom in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, nidang in ah Meitei gal U Kam Hau ten na zo, na na zo maw. Tua tak ciangin ah tu laitakin ah bang hiam cih leh gam ah a buai mah bangin ah khat le khat kitelkhialh nadingin ah a tuamtuam in ah kiholh in ah, om laitakin ah kitelkhial i hiam ah, Tin Brothers ci-in ah, tuate in ah la tuamtuam ah la simna hong nei hi. Mang, hih laitak ka tun tak ciangin ah Griffin in ah Brotherhood of War ci-in ah, u le nau gal sungah kipanpihna ci om ahi ve. Tua laibu pen bu guk at in ah, tua laitak ah bang hiam cih leh khat le khat a kipanpih uh tak ciangin ah gualzo hi cihna ahi ve. Tun ei a pen Brotherhood of War hi lo in ah Brotherhood at War cih dan khat hong suak ahi ve. Ei Brotherhood teng a kido i tam cia ka lungsim ah hong om ahih manin ah tua tawh kituakin den a la pen bangci kaih ka hiam cih leh en kuamah la mudah ngei lo. Tu ciang nong kuamah zong en mi kim i huai mah bangin, khang ciang pawi gal kil bang hong khang, Zo takuam zin bang hong ling a, pian nai gam lei hi e phalsi nge. Pian gam lei le i Zogam nuam, ral i nawhsan si in zel dia, ngal liam von tawi tang ka lau, ka lau lo lai e, cia tua khangthakte tu laitak a i galkapte khempeuh maw, i gam i lei a ding a, nawm numei pasal i khang i tate i tute a omte khempeuh lau kei un. Bang hiam cih leh galpi masa lai in ah i pu i pate na na minthang hi. Galpi nihna Japan gal ah i gam susiasak lo hi. Tun zong susiasak lo ding hi hang ci-in ah tua la pen ei a dingin ah i tuaksa mahmah ing. Khangthakte aw, tu laitak a gam sungah Zogam a khute aw, kuamah lau kei un. I kim i pam in ah hong nawk a, i kim i pam in ah inn gua hah lo, gam gua hah a om uh leh zong maw, tuate khempeuh na kithei ta un. I gam khahsuah lo ding hi hang, i minam khahsuah lo ding hi hang maw, tua ci-in ah tua la den a galpi masa kiphuak maw, Japan gal a kiphuak maw cih thei lo, ahi zong tua la pen tu dongin ah ei a dingin ah kimanna nei mahmah hi cih tua tawh in ah i gam i hut nading, i minam i hut nading, i kipumkhat nading in ah Topa in ah hih la tawh hong gawm tuah ta hen ci-in ah thupha hong pia ing ei, ka lungdam. Amen, amen. Lungdam ei siapipa. Ken khat kong bel lam nop ah, tua printed pai sese laibu tungtawn in ah Naypyidaw a hotel ne khayi tua lai a sem Ngen Nung khua pan a bu sum in ah a sim khak ciang a, Sia Lum Khan ah Tourist Center phuan ti hi phot le pen mawtaw tawh leivui khua i paipai mahmah ning lo mahmah hang in ah, Taikua pan in ah Taingen, Taingen pan in ah Tedim, Siallum, Lennupa, Rih maw, cable car, tua i ni ci-in ah ka nih uh a kiho in ah hotel ne kei tua lai tua pen ko hih zo nung Siallum ah tourist center hong ding ang ci a kiho in ah, tua ciang a ka laibu pen Kawl lai ah a kiletsa pen maw, ko Wenji Thana te nong thohsak nung in ah pawlkhat hong tan nung ci a a kithukim lian pen tua i vaisia teng in ah hong tuh. Hin tua zong thungetna ciat ah pan hong phawkpih un la, Ngalzang ah zong International Airport maw, kei bang a min vawh khin e, Cimnuai Airport, Cimnuai International Airport maw, tua zong uh hiah u pau ten zong a suai gai khin uh in amau lam ten ah tute zong tangtun na di, Cikhazang zong pen International Airport khat a cing di om ei ve. Ei Zogam ah airport nih a cing di a mun om khin ei ve maw, tute pawl zong tangtung nang in ah u pau kiang ah zong gen ing in ah, US ah i om lak pan in ah ka en penpen bang hiam cih leh highway mah eng pen ing in ah, Chin Pi ne bup ah highway cih khat zong ka sun mang hi, tuate a tangtun nang in ah thungetna hong panpih ciat un. Tua ciang numeite ka paktatna bang pakta ka hiam cih leh Siallum ah Tonzang ah gal i Mangkangte tawh i kidona, numeite in ah Mangkang galkapte khut sungah thau bang a sut ngamte hi ve. In ah tua Siallum khantat bang ah i pi i pute sisan pen hawk luana luang ci ve. A tung ngei lote in ah tua zong i pai di a thupi mahmah, tamai wan thana mah mun khat hi cih zong hong behlap nuam ing ei. Lungduai takin nong ngaihsak uh ka lungdam. Tu-in ah hun tawpna thugenna le thungetna le piakna Reverend Go Tuang a sam hi ni. Ei, tuni hun manpha mahmah khat sungah in a tom thei thei nang gen leng pakta mahmah dingin hong lamen ing in ah. In ah siate i thugen teng ka ngaihsutsut ciangin ah thulu khat guan in bang gen, a bang teng gelhkhia ka hiam cih leh Zomite pian tit paina tangthu panin sinkhiat cih. Tam khol lo khat tua kei i ciaptehna sung pan hong simkhia ning in ah. Khatna, innkuan le gam nusia liangin mite huh cih. Nihna, ngeina beisak liangin i Zo ngeina phiat liangin mite huh cih. Den in ah i tuktum samte, tua teng i attanna, tua teng ah ka genna hi cin ah. Thumna, lukham liangin ah, luangkham liangin ah mite kihuh hi cih. I pu i pate i huhna tua gen nuam ing in ah. Lina, Zomite in ah i thumanna, i kithumanna mite kiangah lakkhia. Ngana ah Zomite in ah i cihtakna mite kiangah lakkhia cih. Tua ciangin ah Zomite in ah i siamna mite kiangah lakkhia. In tua ciangin ah piantit panin ah Zomite in ah Zogam ngai in ah lungleng uh. Piantit panin ah Zogam ngai in ah lungphona nei uh. Piantit panin Zogam ngai in gam ngaih la phuak uh cih. Ka thukhupna nang in ah mite in ah tangthu kaikhawm cih. Tuni in ah Siamah Ngaih Lian ahi zongin ah hih Sia King Mangte le hih i siapi masa tampi tak in ah tangthu manpha tampi tak hong kaikhawm uh ahih manin ah mipil taktakte in ah tangthu manpha kaikhawm hi cih. Ahi na, tua ciangin ah mi deihsakte in tangthu manphate hilh sawn hi cih. Tuni in ah hong hilh sawnte le nidang ah hong hilh sawn sawnte ci ni in ah, a tawpna penpen dingin ah mi thupi taktakte, a diakin ah ei teng le Facebook pana hong ngaite zong inah mipil taktakte inah tangthu kan kikkik uh cih in tuni inah Zomite i tangthu manpha tak inah tua a nei bek tham lo inah tangthu bawlte bek hi lo inah tangthu neite le tangthu kemcingte mi thupi mahmahte hi hang cih tunin tua genkhawm inah nidang ciang inah i siate pen nitak khat inah khat ta bang gehtehna inah Siapi Tuan No tawh nitak khat, tua ciang inah Puan Pau tawh nitak khat cih, tua ciang inah Doctor Kap tawh nitak khat cih bang inah tua ban hun la toto thei inah a lai inah gelh ziahzuah om nai kei zong inah a tung inah thu manphate a aw tawh tampipi kem le hang hun khat teitei ciang inah a man nei hun hong tung hamtang ding hi cih tua teng gen nuam ing ei.